hang. Khathak sungah nuam i sa hia guai? Tuni a Deni 5 bang hita ci leng khathak sungah thupha i sang hia? Na giate kiang na high five inla, Happy November na kici dih va. Blessing November na kici lai va. Amen. Praise the Lord. Lungdam hiang. Tu kha pen na lungdam kha hi ding a, na thupha ngah kha, kha thu ah taksa thu ah Topa in ngisak ngiat ding hi. Khai le, i Topa kammal i mu kim ta hia le. Johan a lian 6 a neu 60 panin ah, a kituakin ah khat, nih, thum, nuntak tawntungna thu. A nungzuite nangawn un hih thu a zak ciangun, hih thugen haksa lua hi, kua in zui zo ding ahi hiam a ci uh hi. Ahi zongin Jesu in hih thu ah a nungzuite phutna thei ahih manin, hih ka thugenna in note hong lungkiasak ahi hiam? Mihing Tapa ama omna ngei-ah a ciahto kik a mu hi le uh cin bang na ci ding uh hiam? Nuntakna a pia thei pen Pasian Kha hi a, mihingte hih theih bangmah om lo hi. Keima hong thute pen nuntakna a hong pia thei tua Kha thu ahi hi. Tua hi napi-in note pawlkhat in na um kei uh hi, a ci hi. Jesu in a kipat cil pek a kipanin tua kua tengin ama thu um dinga, kua tengin amah lehpeh ding cih thu thei khin zo hi. Tua ciangin Jesu in, Ka Pa in a hi thei dingin bawl kei leh ka kiangah kuamah hong pai thei lo ding hi, ka cihna thu pen hih thu hang mah ahi hi, ci-in a gen thuah lai hi. Hih bangin a thugenna hangin a nung a zui a thu a ngai mi tampi kilehkikin Jesu, tua ahih manin Jesu in a nungzui 12te kiangah, Note zong na ciahkik nuam mai uh hiam? a cih ciangin Simon Peter in, Topa aw, ciah leh ung, kua kiang zuan mawk ding ka hi uh hiam? Nangmah in nuntak tawntung nading thu na nei hi. Tu-in nang ka hong um uh a, Pasian kiang panin a hong pai a siangthopa na hihna thu ka hong thei uh hi, ci-in a dawng hi. Tua ciangin Jesu in, Note na 12 mah un ka hong teel hi napi-in khat pen dawi na suak mawk uh hi, a ci hi. 12te sung panin amah a lehpei ding ahih manin Simon Iskariot tapa Judas thu a genna ahi hi. Tu zingsangin Topa hong hopihna kammal in ah eite adingin a thakin ah thupha hong suak ta hen. Hih Lai Siangtho tom mahmah mate. Hih sungah i et tak ciangin ah a thulu ah hi leh Lai Siangtho ah nuntak tawntungna thu hong na ci a maw. Hi in ah, i simsuk tak ciangin ah nuntakna nam thum zong mu thei hi hang. Hi in, tua teng zong kikumkhawm nuam hang ei. Khai guai, tuni dam lo a, nungkal sung khawng dam lo a, tukal cidam taka hong kikhawm thak khawng na om kha uh hia? November kha sungah, o, Nu It Lun, lungdam lua, Topan dam siangthona thahatna hong piaksak ta hen. Hi in ah kha thak thunget zong nuam takin ah ni thum kizo in ah nuam na sa mahmah ung maw. Topa maipha sungah, Topa hong ompihna, Topa hong tonpihna sungah i pawlpi bup aitang ding mah in ah Topa maipha ka na zong uh a, dam loten dam nading mate, a suakta loten suahtak nading, zani sun mahmah zong worship nai 2 le lang bangtan kipai in ah kikhawl thei lo, nop kisa lo mahmah ahih mana maw. In kikhawl khin bang napi-in khawl lo kik, kizomto kikin, kei bang deihtaka khuang ka sat gawp le nai 2 le lang sung hi in ah, ua i sat pen si ngai ve maw, ua a na khat lam pen kikha ngai ve tam dektakin, ka khut tawh deihtak ka hi in, ka hi lam teng bang tu dong a golh lai in maw, 2 le lang sung khut pek tawh deihtak kisat ahih cianga, a hianga Topa khan hong ompih in 2 le lang sunga pen nuam kisa mahmah mawk maw. In ah, tua ahih manin ah ka kha thakte sungah nuam, zani tak zong khangnote nop mahmah in worship pai man nawn lo, Lai Siangtho kikum in ah, tha ngah lua in kidongdong in ah mate, Pasian thu nungta lunggulh mahmah uh ahih mana, khat le khat in a tel lote uh kidong in, nai 2 le lang teng Bible study a pai in tua takteh thu ka kingetsak toto uh leh, worship pai nawn lo a thu kingetsak to in ah, teci pangten khitui mah tawh teci pang veve maw. La kisa man nawn lo i cihna, Topa kammal i simna zong worship mah na hi a maw. In tuate sungah nakpi takin ah thungetna kha thak sungah, hih tan Topa nong tonpihna thupha tampi sanna tawm khat teci pang nuam pah kha ngei. Khai leh hih teng sungah i et tak ciangin ah, 60 panin ah 66 tan bang henkhawm le hangin ah Topa Jesu in ah, a kihopih mite mate, a kikamkup khuppih mite nuntakna i et tak ciangin ah, mite in ah a nung pen, Topa Jesu nung pen na zui ngeingai ahi ve. Hih panin i et tak ciangin ah tu sung teng i Lai Siangtho simna, nisim Lai Siangtho simna panin ah zong mu ni hangin ah, Johan a lian 6na panin ah 5000 vakna cih khawng mate, Jesu tui tungah paina, mite in Jesu a zonna, Jesu nuntakna an cih thute hong gen suksuk in, hih a lian 6na hong zawh ding tak ciangin ah nuntak tawntungna thu cih tawh hong khup ahi ve. Tua sung panin ah mi nam khat pawl khat kimu in ah tuate ahih leh ci, a nungzuite nangawn un hih thu a zak ciangin, hih thugen haksa lua hi, kua in zui zo ding ahi hiam a ci uh hi. Ahi zongin Jesu in hih thu ah a nungzuite phutna thei ahih manin, hih ka thugenna in note hong lungkiasak ahi hiam? Mihing Tapa ama om ngeina a ciahtoh kik a mu hi le uh cin bang na ci ding uh hiam? Nuntakna a pia thei pen Pasian Kha hi a, Jesu in a gen pen bang a leh, nuntakna a pia thei pen Pasian Kha hi a, hih in bang gen nuam hiam cih kikum nuam hi hang maw? Koi teng tung kai ta. Kha ah mihingte hih theih peuhmah om lo hi. Keima hong gen thute pen nuntakna a pia thei tua Kha thu ahi hi. Topa Jesu in ah na pan suksuk, na pan suksuk in ah, hih tengah a neu 25nate zong en le hangin ah, mite in ama nungzui in mipi 5000 bangin ah naupangte, numeite a kisim lo, pasal tingteng vive, a picing khinsa vive, mipi 5000 bangin a zuihna sungah Topa in na lamdangte bawl in ah, tua 5000te an nek dingte vaihawmsak in ah, gilvah takin na vak ahi ve. Tua khit ah hih tengah a nung a zui a, ama i thugen bangbang a ngai a, a delh mite tungah amah nuntakna ahihna thu, tuni a i sim a lo, zani a i simte pawl ah zong nen le uh cin ah, 35te pawl ah, tua ahih ciangin Jesu in, kei pen nuntakna an ka hi hi. Halleluiah. Ka kiangah hong paite gilkial ngei nawn lo ding a, kei kiangah a omte dangtak ngei nawn lo ding hi, cih thute Topa Jesu in a ban a ban a na gen suksuk ahi ve maw? Hih a gensukna in ah mite in bangci bangin ngaihsun uh hiam? A nung a zuite in ah, hih mi pawlkhatte in ama nung a zuihna ah maw, leitung gil a vahsak ding ciang tawh Jesu nung na zui mawk uh ahi ve. Jesu a um nuam zong uh hi lo uh hi ci. En suk le hangin ah, tua ahi bang hi napi in note pawlkhat in na um nuam kei uh hi, a ci hi. Jesu in a kipat cil pekin, kua tengin ama thu um ding a, kua tengin amah lehpei ding cih thu thei khin zo hi, ci ahi ve. Tua hi tak ciangin note tungah hong gengen napi in ah um thei tuan kei uh teh, um nuam tuan kei uh teh, ci ahi ve Topa Jesu in. Hih mi a nungzuite in ah, amah a zui luailuaite in um nuam lo ahih lam Jesu in ah na thei mahmah ahi ve. Kei pen Pasian kiang pan hong pai nuntakna an ka hi maw? Kei pen nuntakna tui ka hi maw? Kei kiang panin ah tui a dawn mite in ah a dang uh tak ngei nawn lo ding hi cih pen lungdamna gospel pen Jesu mahmah in hong genkhia ahi ve. Mite in um nuam lo, um nop loh lam Topa in na thei ahih manin ah, a tawpna bang ci hiam cih leh, a khauh mahmah in ah na gen in, kei pen vantung panin, 51 ten le hang, vantung panin a hong paisuk nuntakna an ka hi hi. Tua an a ne mi peuhmah nungta tawntung ding hi. Leitung mite a nuntak nadingin a kipia ding an pen keima sa hi, ci ahi ve. Hih bang thute tawh hong gensuk takteh mite a lung uh am semsem e. Bang hang hiam? Amau a kha dinga na mu lo. Jesu pen i theihtheih, mate, Joseph ta hi lel lo hiam cih tawh zui uh in ah, na lamdang bawl a nang kong up theih nading un ah, nang bang na lamdangte hong bawl ding na hiam cih khawng na kal uh ahi ve. Tua mah banga maw, thu um i nuntakna sungah zong, i nisim nuntakna, biakinn i painate ah maw, Pasian a um nuam tiltel a a pai zong om a, tua bang ahi lo. Bang i ngah kha tam, bang a om kha tam, kua tawh i kimu kha tam cih khawng a, a Topa tawh kimu ding hi lo a, Topa kiang a zuan ding hi lo a hong pai minam pawlkhat om thei gige hi ci ei ve. Minam masate maw? I tel thei a guai. Jesu a lunggulh lua hi lo maw? Pai muaimuai pong lele. Gentehna in lungdam bawl ding. Bang thu kigen ding hiam cih om nawn lo. Bang hi a i buaipi pen bang tawh kivak ding hiam aina. Mite zong tua bang nuntakna tawh buai mahmah uh hi cih hi mawk ahi ve. Tun Sweet December sawt lo a tung ding. Bang tawh kivak ding hiam? Ei teng mah in keimah mai zong kidong ngeingai kha mai ding e. Kigen le maw? Tua khit takteh zanhat nitak bang tawh kivak ding a, 25 nitak siate upaten bang teng vaihawm hiam? I lungsim puak zia mahmah pen bang na om thei hiam cih leh, Topa in ah hih tungtawnin tukum lungdam bawl ka zatna uh ah ka innkuan un bang hong gen ding hiam? Bang ngah ding ko hiam Pasian kiang pan ci hi lo. Leitung an bekbek i lungsim in ngaihsun thei ahi ve. Tulaitak ma zong i thugen kawmkawm a nai tua zah hong pai leh a nek khawmte bang teng tawh in tua khit ciang an ne dingin cih nangawn tawh zong a buaibuai om mai lai thei maw? Tua ahih manin hih tengah a nungzui mihonpi a pai muaimuaite lakah aman thu gengen ta phial le maw? A um nuam lo a, a zui pawlkhat leitung an a vak ciang ding, na lamdang bawl a, a lunggulh ciang a, a zui pen pawlkhat om hi cih pen kuan thei? Jesu in thei ahi ve. Tua bang nungzuite pen Topa na deih het lo hi. Tuate cia gen ahi ve. Kei kong piak ding an ahih leh keima sa hi a cih takteh a lung uh om ta e. Hih pan bang hang ama sa ei an ding hong pia ding hiam ci buai ngeingai uh ahi ve. Topa in hopih ta hen. Tua khit takteh bang ci lai? Keima kong piak ding tui pen keima i si hi, hi leuleu maw? A ze hi tawh hi ding mai maw? Hin, ze lei, i siapa ze lei cih khawng om mai kha ding ahi ve. Hih tengah na gen suksuk, na gen suksuk in ah, tua ahih manin hih a Lai Siangtho mahmah in ah, tua i simna sung mahmah bang na gen mawk hiam cih leh, Jesu in a kipat cil pekin kua tengin ama thu um ding a, kua tengin um lo, kua tengin amah lehhei kik ding cih pen a theihsa hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tua bang lungsim a tuamtuam pua khawng i om leh, Topa aw, kei hong siansuah in. Kha Siangtho aw, kei hong siansuah in. Tuni in nang kong kiphal hi, kei tungah nang sem in, i cih ding pen nakpi takin hong deihsak ing. Halleluiah. Lungdamna Johan mah a lian 2 a neu 23 pan 25 i sim tak ciangin ah, Pasian in mite lungsim ah bang om hiam cih pen nak tel mahmah hi cih thu hong gen ahi maw? Tua ahih manin hih mite in ah amah bang dinga zui? Leitung an nuntakna a pia ciang ding beka zui ahi ve. Pasian na upna pen hih nisim na nuntak nek khat ciang ding bek hi kei ta hen. Kei kong piak ding a ka gengen pen ahih leh nuntak tawntungna, Pasian Kha in hong pia thei tua nuntak tawntungna thu hi vaw a cih mah bangin i nuntak tawntung nading tawh a buaite i hih ding pen kideihsak mahmah hi hang. Tuni tua tengah huhna kihawm ding ahih takteh va pai le hang cih tawh a thu umsate i buai loh ding pen hih tengah kimu thei ahih lam phawk ding hi hang. 65 a na ah, tua ciangin Jesu in, ka Pa in a hih thei dingin bawl kei leh kei kiangah kuamah hong pai thei lo ding hi, ka cihna thu pen hih thu bang, hih thu hang mah ahi hi, ci-in a gen thuah lai hi. Mite lungam mahmah maw? Hih bang thute a na gen giapgiap tak ciangin ah na buai mahmah uh. Hih bangin a thugenna hangin a nungzui, a thungai mi tampi kilehkik in Jesu zui nawn lo uh hi, ci mawk hi. Hih bang thu a gen takteh amaute in Jesu i thugengen pen maw, nuntak tawntungna kha thu pen a lunggulh hi lo. Leitung gilvah nading ciang bek a, a lunggulh tua ciang bek a mu teng pen in ah hih bang thu a gen takteh bang ci? Kilehkik uh hi ci ahi ve. Biakinn pai in na lunggulh bang a lut, a ban lut takteh phun a na kilehkik le bel maw, hih bang mi masate tawh kibang ding hi ci. Mi nam thumte lakah Jesu in a gen, a hopih mite a thutangkona hih tengah mite tawh kibang kha ding hi ve. Amau i duh pen kigen nawn lo ve. Amau i deih pen kigen nawn lo ve. Tua tak ciah bang ci, amaute phun ciah kik hi mawk ahi ve. Hih bang hi thei kei cih tawh va ciah kik mawk uh hi ta. Tuni-in ei sungah tua bang minam i om khak leh kipuah ni ci-in ah Jesu min tawh kihanthawn nuam hang. Tua ahih manin Jesu in a nungzuite 12te kiangah, note zong na ciah kik nuam mai uh hiam? A cih ciangin Simon Peter in, Topa aw, ciah le ung, kua kiang zuan mawk ding ka hi uh hiam? Nangmah in nuntak tawntung nading thu na nei hi. Amen. Hih tengah minam a nungzui teng, honpi teng lakah ci ni, amah tawh kinaikholh mahmah Simon Peter tawh a kihona panin ah minam pawlkhat kimu leuleu ahi ve. Note zong na tel zo kei uh hiam, bangci dan hiam a kiho ci mai ni. Tua teng panin ah na ciah kik nuam uh hiam? Bang na ci uh hiam? A cih tak ciangin Peter in ah, Topa aw, ciah le ung, ko kua kiang zuan mawk ding? A thusau zaw in ci leng, ko kua kiang zuan a bangci mawk ding ka uh hiam? Nang kiang lo koi munah tung ding ka hiam Topa, i cih tawh a kibang hi mawk ahi ve. Leitung thu dangdangte hi kei, hih munah kong pai pen maw Topa, nangmah hong lunggulh a hong pai hi ing ei. Biakpiak nadingah piak kong pai pen maw, ka vengnu ka vengpa maipha deih hi keng ei. Ka sia siamahte hang hi kei, nangmah maipha, nang lo a kei hi thei lo ka hih mana maw Topa, nang lo a zuat nading nei lo ka hih man uh a maw, ka innkuan un nangmah kiang hong beel hi ung ei, i cih ding pen nakpi tak kideihsak hi ve. Peter in zong bang ci, Topa, nang kiang lo koikoi ah pai mawk ding, kua kiangah zuan mawk ding? Hih lungtang hi ei, Topa Jesu na deih pen. Nangmah in nuntak tawntungna thu na nei hi ci ngiat mawk ahi ve. A Topa tel cih taka tel mawk hi. Kha Siangtho in hopih ta hen. Amen. Leitung nuntakna ciang, leitungah lungnop pak nading ciang nangawn tawh nong pai zong nong pai lo sangin hoihzaw a, ahi zongin Topa hong deih ahih leh tua bang nuntakna ciang hi lo in ah maw, ama hong piak ding nuntakna, ama kiang pan i ngah ding lungnopna, ama kiang pan i ngah suahtaknate a nei thei dinga Topa in hong deih ahih lam, Topa Jesu in a tangkoko ahih lam kiphawk thei ding hi hang. Ni khat off leng ka khasum, ka nitha tua zah hong kikat ding cih lunghimawh mahmah i hih leh maw, tu dong ciang biakinn hong pai a na khamuan nai kei leh maw, Jesu in hong lunghimawh mahmah hi. Amen. Tua tak ciang tua nuntak tawntungna an a cih Topa Jesu in a gen thu pen i tel theih kei a, i nek theih nai kei a, i khamuan theih nai kei leh, tua thu tawh kisai in i gil a vah theih nai kei leh maw, hong gentel thei, thu hong ngetpih theih ding i sia siamahte, mate, a piangthaksa mi khatpeuh kiang ahi zong va pai a, kei zong ama thu hong kuppih un, hih thu tel nuam ing kicih ngam ding pen nakpi takin ah a uthuai, a lunggulh huai mahmah ahi ve. Bang hang hiam? Tua nuntak tawntungna an ne kha loin pai lecin a tawntungin na kha gilkial ding hi mawk ahi. Tua ahih manin ah tuni-in ute naute, minam masate hi lo in ah nam nihna ahi Peter in a dawn mah bangin, Topa aw, ciah le ung, ko kua kiang zuan mawk ding ka hi uh hiam? Nangmah in nuntak tawntungna thu na nei hi, a cih mah bangin, Pa Pasian, nangma kiang mah panin lungnopna a ngah ding ka hi, nangma kiang panin suahtakna, nangma kiang panin nuntakna a ngah ding ka hi cih pen tuni-in i lunggulh pen hi ta hen. Biakinn nong paina ah, Pasian kiang nong zotna mun, hih biakinn nong kalsuanna, zingsang thaw haksa pipi phialin nong zuatna in nipi a tun man hi kei henla, mi tawh kimu ding ciang bek hi kei henla, Topa aw, kei le ka innkuante, kei nuntakna mahmah tuni-in nong lawn kei le kei maw, ka kha gilkial lua hi, ka kha dangtak lua hi, kei tungah na hong sem in, tuni-in nang kei bang na kammal tawh hong hopih ding na hiam cih pen i dangtak pen ahi ding kihansawn nuam hi hang. Topa'n thupha pia hen. Tua ciangin a nuai-ah zomsuk lehang, tu-in nang ka hong um uh a, Pasian kiang panin a hong pai a siangthopa na hihna thu ka hong thei uh hi, ci-in a dawng hi. Tua ciangin Jesu in, note 12 mah un ka hong teel hi napi-in khat pen dawi na suak mawk uh hi, a ci hi. 12te sung panin amah a lehpei ding ahih manin Simon Iskariot tapa Judas thu a genna ahi hi. Hih tengah minam khat om leuleu ahi ve. Jesu nungzui mah maw. Hih pen in ah a tangthu tampi tak zong a masa lamah sim khin hi hang. Sum a kingah ziahziah tak ciangin, a kihawm ziahziah tak ciangin, tampipi khawng budget khawng a om tak ciangin tuate tung kipia zaw le maw, kituaci zaw le maw? A hiang a lungsim tawm a bang ci? Amah pen sum deihpa mate, ama thu a zek nuampa ahihna thu Iskariot i nuntakna ah kimu thei ahi ve. Tua hi ta ciah Topa Jesu a zuihna pen metsawm bek ahi ve leitungah. Farisaite kiang, Sadusite kiangah, thukham hilh siate kiangah Topa Jesu a va zuakna, ngunpek 30 a a va zuakna zong bang ci? Ka Topa in vangliatna tawh tua zuak leng zong amah mah a kiphel kik ding ci upna tua dan ciang a nei hi zen ahi ve. Tua kikalah amah pen bang ci? Tua sum met pak ding cih khawng maw? Tua bang ei sungah i om diam? Pasian thu pen sum ngah nading, met nading khawng ngaihsutna mate. Tua bang ahi lo dingin ah tunin i omkhak le kipuah ni ci-in ah a thakin ah tha kipia nuam hang maw? Hi-in dawi suak mawk hi ci ahi ve. 12 pa pen kong teel hi napi-in note sungah dawi pen, mi khat pen, khat pa pen dawi a suak mawk hi. Tuni-in hih minam thumte lak panin ah nang koi uthuai sa pen na hiam maw? A masate lah nuntak tawntungna an ne kha lo a ciah kik uh. A nunung pen lah Topa Jesu mahmah in dawi a suak mawk hi. Lungdamna thu khawng, i Topa Jesu khawng metpak nading cianga a zang i hih loh dingin ah tuni-in thu a kihilh nuam hi hang maw? Tua bangte pen Pasian ta sangin ah dawi suak nuam gige zaw ahih lam Judas Iskariot nuntakna tungtawnin ah kimu thei hi. Tua ahih manin sanggamte, thu um mite, pawlpi mite in Topa i biakpiakna, Topa nung i zuihna ah Topa hong itna hangin a nungzuite i hih ding. Topa hong itna telcianin, ama hong itna lunggulh pha penin nei in ah, ama hong piak nuntakna anmah duh pha bel penin nei in a nungzui i hih ding kideihsak hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in i nai zong cingto ahih mana, in tua ciangah mate sawtvei gen nawn lun, tua ciangah zong khawl leng hun ka sa mahmah a, hih nuntakna thumte ah kei koi mun ka hiam? Nidang lai khat in ah ka khua uah a piang takpi thu hi in ah, ko mahmah in tuak kha kai ve ua pi dawt a. Khat pen aisa a benna pana dawi in man ci dih in, cina khawng damsak thei takpi ahi ve. Sum zong tampi ngah in a tawpna ah midang a tuamtuam in zong zuan khin ahih tak ciah a pa in ah bangci bangin paipih zen hiam cih leh, khuadang ah amah a kithei nai lohna mun ah maw, Pasian kha tungin vangliatna ngah hi cih tawh gospel paipih in sum zong uh hi zen ta hi ve. Tawntung ah kimang lo hi. A innkuan khawng uh ua ci mang e maw? Cih nop takteh bang hiam cih leh, a tawntung ah kip tuan lo ahi ve. Mangthang veve uh e. Pasian thu pen summet bawlna dan a ngaihsunte lakah eite kihel kei hang, zong mailamah zong kihel lo ding hi hang. Amen. Tua ding ciang bek ngaihsun, gentehna in worship ding to in kei popular nading ciang ngaihsun ka hih leh tua bang nuntakna tawh kibang ahi ve. Pasian hi nawn lo, kei hi ta mate. Kei deihna zui a pai. Tua ahih mana tua bang nuntakna tawh a om mite in kiphawk thei a, Simon Peter in ah Topa kiangah a gen mah bangin, aw Topa aw, i kideihsak in, nangmah in nuntakna an a pia thei pa, nuntak tawntungna a nei pa na hi a, nang kiang lo in ah kote in koi mun zuan ding ka hi uh hiam? I lungdam ni, i haksat ni, i dah ni, i kah nite, i nuam nite, i nuih nite ah zong, aw Topa, nang lo in kote in koi ah zuan tuan ding ka uh hiam? Mate, in sum i thalawh ni, i sep ni, i sep loh ni, i Pasian pen biakinn ah koih hi loin mun khempeuh ah i upna keng a, a ki-uksakte hi ding hi hang. Nang loin Topa, nang deihna loin kei kampau thei keng, nang deihna loin kei gamta thei keng, a ci ding kideihsak maw? Tua ahih mana Topa aw, ka muk ka kam hong kem inla, ka khut ka khe in nangma deihna sem henla, hih ka lungtang mahmah tuni-in kong paina in nangma hong lunggulhna, nangmah kong lunggulhna uh, nangma kiang lo zuat nading nei lo ka hih manun nangma kiang hong zuan ka hi uh cih lungtang Topa in deih ahih manin, hin a dang tampite lak panin, hih minam thumte lak panin ah Simon Peter in, Topa, nang kiang loin ko koi munah pai mawk ding ka uh hiam? A cite nuntakna i hih ding kideihsak hi hang. Halleluiah. Amen. Gupna thu ah zong tua mah hi a, Jesu aw, nangma sepna mah, nangma nong itna mah a cite khamuang baih mahmah ahi ve. Kitel baih mahmah ahi ve. Tawmcik khat kaptan a cih khawng mah a phunphun a om lai, kisam khat om lai vaw i cih cih leh pen haksa mahmah ahi ve. Thu ngen phot a patna pan pan kik. Aw, gilvah lo sa cia. En an muam kei, ne zo lo. Bang hang Topa kiang pana an kipia pen lungdam taka ne ziau lo mate. Amah le amah an hong lui sawm tawm ahi ve. Kha Siangtho in hopih ta hen. Tua kong pat sawm le suak sawm lai takteh khawl mai ni maw? Hin lungdam mahmah hang in ah, tuni-a phatna biakpiakna sungah Topan a zat ding a tanu a tapa praise and worship team te khutbin a tawh muak khawm ziahziah ni ei guai. Amen, amen. Halleluiah. Halleluiah. Topa na November kha sungah hong tonpih ta hi. Manlang i sa hia? Manlang kei mate, kum khat hong bei to ziau ding hi ta. I Topa hehpihnate kicing hi. I Topa in hong ompih ahih tak cianga i hihna bangbang a nuamsa i cianga kum khat bang kha nih kha thum tawh kibang ziau dana Topa in khansa sak ahi ve mate. Tua ahih manin ah i Topa hoih lua ahih manin i biakinn ah dingto in ah, tuni zong mate Topa biakbuk siangtho i zotna den in ah, i siapa in hong gen mah bangin biakinn i zot veve Topa tawh a kimusan ciah nuam hi hang. Tua ahih manin ah i lungsim i pumpi i kha tawh Topa bia ngiat cing hi hang. I Topa maipha mah zong ngiat cing hi hang. Nidanga i phatna tawh kibang lo in i Topa phat cing hi hang a, nidanga i lunggulhna sangin a sangzaw in ah i Topa lunggulh ngiat cing hi hang. Hong kilamdang sak nuam i Topa hi a, nuntakna tui hong dawnsak nuam den i Topa ahih manin ah i Topa pahtawi khawm ziahziah ni maw? Ka kha aw, ka kha aw, Topa pahtawi in ci-in ah thum vei pulak khawm masa ni. Khat, nih, thum. Ka kha aw, Topa pahtawi in. Ka kha aw, Topa pahtawi in. Ka kha aw, Topa pahtawi in. Amen. Halleluiah. Ka kha aw, Topa, i kha tawh Topa pahtawi khawm ziahziah ni maw? Halleluiah. phawk kei ni. A min siangtho pahtawi in, ka kha aw Topa pahpih in, amen. Hai, halleluiah. Hehpihna phawk kei ni. A min siangtho pahtawi in, ka kha aw Topa pahpih in. I Topa hehpihnate pahtawi khawm ding, amen. Halleluiah. A min siangtho pahtawi in, ka kha aw Topa pahpih in. Halleluiah. Aw Jesu nang kong pahtawi uh hi. A min siangtho pahtawi in, ka kha aw Topa pahpih in. Ka lungsim ka pumpi ka kha aw, na Topa min phatna hla sa in. Hong itna kip in, a khang a khang in, kip ciat in. Ka lungtang pan ka khebuk zong hen. Halleluiah. Na le hehpihna hong tuam in, ka sung ka khua aw, ka Topa phat in a hong tu. Ka lungsim ka pumpi ka kha aw, na Topa min phatna hla sa in. Hong itna kip in, a khang a khang in, kip ciat in. Ka lungtang pan ka khebuk zong a, itna le hehpihna hong tuam in, ka sung ka khua aw, na Topa phat in a hong. Ka lungsim ka pumpi ka kha. Hey, halleluiah. Amen. Topa min phatna hla sa in, hong itna kip in, a khang a khang in, kip ciat in. Ka lungtang pan ka khebuk zong a, itna le hehpihna hong tuam in, ka sung ka khua aw, na Topa phat in a hong. Ka lungsim ka pumpi ka kha. Ka lungsim ka pumpi ka kha aw, na Topa min phatna hla sa in. Hong itna kip in, a khang a khang in, kip ciat in. Ka lungtang pan ka khebuk zong a, itna le hehpihna hong tuam in, ka sung ka khua aw, na Topa phat in a hong tu. Ka kha aw Topa phat in. Halleluiah. Ka lungtang pan ka khebuk zong a, Topa nangmah hehpihna kicing ei. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Huihpite a daisang pa, tuipi khang in lampi bawl pa, nguhkeuhte nangmah nungta kisak thei pa. Sihna tung a khual zo pa, a nungta tawntung Pasian, minthanna tawh hong pai kik ding tumpi pa. Hun le ni hong ciangtan thei kei, hun le gamte ciangtan thei kei, tua khempeuh a piangsak pa na hi. Nangmah thei lo khan sung om kei, na zep thei lo khan sung om kei, a bang piang Pasian nang bek na hi. Nang sungah buainate a vek piang zo, nangmah hi haksa om lo. Gualzote tungah gualzo bek hi. Jesu hong sepsak khin zo hi. Huihpite a daisang pa, tuipi khang in lampi bawl pa, nguhkeuhte nangmah nungta kisak thei pa. Sihna tung a khual zo pa, a nungta tawntung Pasian, minthanna tawh hong pai kik ding tumpi. Hun le ni hong ciangtan thei kei Topa. Hei Topa, phatna hun bang zong hong pia kei hi. Jesu hong sepsak. Amen. Upna tawh pulak khawm zenzen lai ni. I Topa le na, i Topa hoihna, i Topa nang le kei a hong sepsak hihnate. Gualzote tung bang gualzo pen kei hi. Jesu hong sepsak hi zo. Nang sungah buainate a vekpi pen zo. Nang a ding haksa om lo. Gualzote tungah gualzo pen kei hi. Jesu hong sepsak hi zo hi. Mipite a taisan pa, kipi khempeuh lampi bawl pa, mukheute a kawm nungta kisam thei pa. Sihna tung a gualzo pa, a nungta tawh tung Pasian, minthanna tawh hong pai hi. Thingkung huihpite taisak i Topa. Hey, halleluiah. Amen, halleluiah. Mukheute a kawm nungta kisam thei pa. Sihna tung a gualzo pa, a nungta tawh tung Pasian, minthanna tawh hong pai hi. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Nang le kei hong tel i Topa hi. Halleluiah. Hong tel pipi manin Topa na hehpihnate hong tangsak hi. Halleluiah. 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 Jesu, tuni na kong pahtawi. In telin nong thei hi. Gamlapi panin ka ngaihsun nong thei hi. Ka omna khempeuh nong mu, ka gamtat nong thei hi. Nang bang hong thei tel om kei, hong bawl ka Pasian. Ka nu gil sungah kei nong khuituah zo hi. Ka guk ka tang na mai-ah kiliah lo hi. Van le leite a bawlpa, ka min in nong thei hi. Kei le kei ka kitheisa nong thei zaw Topa. Na taklam khut tawh nong len kip hi. Ka musan sim na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Ka mai-ah nong kha nong kenpih hi. Ka thahatna tawh kei nong hun tawntung hi. Mual le kuamah ka om zong nong nusia ngei kei hi. kisate lamdang in lian lua e. A sia pen nangawn hoihna tawh nong laihsak. Kei ading na gennate manpha hi zai lua e. Sim zo ngei ding hi kei e, kei tung nong hoihna. Na taklam khut tawh nong len kik hi. Ka hun san sim na hehpihna hong hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lian in zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawh tung ban i Topa. Ka sung le ka puang en telin nong thei hi. Gamlapi panin ka ngaihsut nong thei hi. I Topa in hih tan ciang gualzawhna hong piaknate i lungdam kohna zong i sak hi, ute naute. Kum kipan pan kum hih tan ciang, kha hih tan ciang i Topa in nang le kei hong tonpihnate lamdang. I Topa khut mate khat khit khat a mu a tate hi. Na taklam khut tawh nong len kik hi. Ka hun san sim na hehpihna hong hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lian in zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawh tung ban i Topa. Ka lunggel sungah kei nong khuituah zo hi. Ka uk ka tak na mai-ah kilian lo hi. I Topa nong tel lua hi. Nong tu sia ngei kei hi. Nangmah ka bel ding, ka pai tuan ciang. Na taklam khut tawh nong len kik hi. Amen. Halleluiah. Ka hun san sim na hehpihna hong hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lian in zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawh tung ban i Topa. Ka nung ka mai-ah lungdam nong kempih hi. Na thahatna tawh kei nong khuituah zo hi. Mual le kuamah ka om sung nong nusia ngei kei hi. Nangmah ka bel ding, koi ka pai tuan hiam. Na taklam khut tawh nong len kik hi. Ka hun san sim na hehpihna hong hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lian in zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawh tung ban i Topa. Ka sepsaksate lamdang in lian lua e. A sia pen nangawn hoihna tawh nong laihsak. Kei ading na gennate manpha hi zai lua e. Sim zo ngei ding hi kei e, kei tung nong hoihna. Na taklam khut tawh nong len kik hi. Amen. Ka hun san sim na hehpihna hong hi. Nong itna bang Bangzah thuk hiam, bangzah lian in sai hiam, lungdam lua ing, nong kidawm uh mani tawh. Na tak lam khut tawh na tate nong lemte hi Topa. Halleluiah. Ka musak sim na hehpihna hong hi. Nong itna bangzah I guh i tang zong i Topa mai-ah kiliah het lo a, na thanemna, na kicinna, i kicinna, i kicin lohna hong mupu, hong mipipi mai hong it i Topa bek hi. Oh, Jesu, tuni zingsangin na tungah lungdam lua ung. Oh, na taklam khut tawh Topa na tate nong lenkip hi. Amen. Halleluiah. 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 Kha Siangtho mun pia khawm lai ti, ute naute. Innkuan sungah i Topa hoihnate lungngai khawm ni. I mimal nuntakna i Topa hong tonpihnate lungngai khawm lai ni. Lungdam ko ding tampi tak i Topa in hong pia hi. Lungdam kona nei khawm lai ni. Halleluiah. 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 Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Eite thahat lo hi mah ta leh, i Topa in ama thahatna tawh hong tonpih thei hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Amen. Halleluiah. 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 Kha Siangtho nangmah mun kong pia hen uh hi. Kha Siangtho nangmah mun kong pia hen uh hi. Kha Siangtho nangmah kong liansak uh hi. Kha Siangtho nang kong liansak uh hi. Kha Siangtho nang kong pahtawi uh hi. Kha Siangtho aw, mun kong pia den uh hi. Minthang kumpipa, minthang kumpi Jesu. Halleluiah. Oh. Na taklam khut nong lenkip hi. Ka musan sim na hehpihna phawk kei. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Na taklam khut tawh nong lenkip hi. Ka husan sim na hehpihna phawk kei. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Ka nung ka mai-ah khatvei Topa hun pia khawm lai. Ka nung ka mai-ah nong dal nong kempih hi. Na thahatna tawh kei nong huh tawntung hi. Muan le guam ah ka om zong nong nusia ngei kei hi. Nangmah kha a pel dingin koi ka pai tuan diam? Nong dal nong kempih hi. Na thahatna tawh kei nong huh tawntung hi. Muan le guam ah ka om zong nong nusia ngei kei hi. Nangmah kha a pel dingin koi ka pai tuan diam? tanchin na hehpihna phawk ing. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam? Lungdam lua ing, nong it tawntung man in tu. Na taklam khut ute naute Topa tungah ki-apna i sak ni. Nisimin a hong kem i Topa hi. Nisimin a i siat i vei i nung i mai-ah hong cing hong kem i Topa hi. Eite kikep zawh man hi lo hi. Eite kikep zawh man hi lo hi. Hong kem khat om manin ah tuni-in ah amah pia thei hi a, amah phat thei lai hi a, i khutte lam thei lai hi a, i khe tawh ding thei lai hi a, lungdamnate kokhawm thei lai hi a. I Topa tungah lungdamna zahzah kokhawm. I Topa tungah i lungdamna zahzah kokhawm ni. I Topa tungah i awte sang kha, i Topa tungah lungdam kokhawm ni. Halleluiah, Topa lungdam ung. Kote nong kem hi Topa. Kote nong lenkip hi Topa. Kote nong kem hi Topa. Nong hehpihnate hangin a lungdam ung ci Topa tungah le awk khawm lai ni. Bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam? Lungdam lua ing, nong it tawntung man Topa. Ute naute, Topa tungah i lungdamna zahzah lungdam kokhawm awng khawm ding hi a. Halleluiah, Topa lungdam ung. Nong hehpihna, nong itnate hangin a lungdam ung Topa. Ka luzang panin ah ka kimuk dong Topa. Nong hehpihna le nong itna nong tuam hi Topa. Oh, nong itna nong tuam lai hi Topa. Nong hehpihna nong ban lai hi Topa. Lungdam lua ung ei Topa, lungdam lua ung ei Topa. Kote nong it lua hi maw Topa. Lungdam lua ung ei Topa, lungdam lua ung ei Topa. Halleluiah, Topa lungdam ung. Nong itna le nong hehpihna in na tate hong tuam hi. Amen. Nong ompihna hangin a lungdam ung Topa. Amen. Na hehpihna na ta mimal kim a ding kicing hi. Amen. O Topa, kote phawk khak loh Topa, ka pawlpi sungah Topa dam lo om khak leh Topa nangman hong veh ngiat ta in. Amen. Tu laitakin ah Topa dam lo ni zam zong Topa, amah tawh na om khawm inla, nangma taklam khut in Topa na tanu hong lenkip in. Amen. Hong lawngdam in Topa. Amen. Aw, a thanem mite tungah thahatna hong piaksak ta in. Amen. A dam lo mite tungah damna hong guatsak ta in. Amen. Lamet bei mite tungah lametna thak hong guatsak ta in. Amen. Topa lungdam ung. Aw Topa, a mu thei nai lo mite tungah Topa a kha mitte honsak ngiat ta in. Amen. A thanem kisa mite tungah thahatna thak guatsak ta in. Amen. Lungkham in ah Topa, lametna bei mite tungah Topa, lametna thak, lungdamna thak guatsak ngiat ta in. Amen. Pumpi taksa dam lo mite tungah damna guatsak inla, aw Topa, kha thu lamah zawngkhal kisa mite tungah nangmah thahat mahmahna teng kipulak ngiat ta in. Amen. Nong it mahmahna teng kipulak ngiat ta in. Amen. Aw Topa, lungdam ung. Nong itnate hangin a lungdam ung. Tuni-in ah Topa, hih munah na maipha hong zong na tate a lunggulhna ciat uh Topa nangman hong dim ngiat ta in. Amen. A kisapna bangbangah Topa nangma hoihna teng kipulak ngiat ta in. Amen. Kote tawh hong kihelkhawm thei lo Topa nasepna om hi zongin ah, damlohna hangin ah a tuamtuam, vai tuamtuam tawh kihel zo lote, na tate omna mun ciatah nangma Kha Siangtho ompihna thakte na ngahsak ngiat ta in. Nangma hopihna awte na zasak inla, nangma kiang pan hong pai thathakte hong guatsak ngiat ta in. Topa lungdam ung. Na kha thak sungah na ompihna thakte, nangma sathau nilhna thakte mikim tungah ngahsak ngiat ta in. Tuni-in ah ka zat ding ka hun ka vai khempeuh ah nangma Kha Siangtho ompihna makaihnate ngahsak in ci-in, nangma khutkuak muanhuai sungah ka hun ka vai khempeuh ap-in thu kong ngen uh hi, Pa Pasian aw. Amen, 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 amen. Ka laisai nuam ei mate guai. Tutnate le bia. Halleluiah. I Topa hoih lua hi. Amen. Eite hoih man hi lo hi. Eite kikep zawh man hi lo hi. I Topa hehpihna kicing hi. Halleluiah. I Topa itna kicing ahih man ute naute, tuni-in hih bangin ah biakbukte zuankhawm thei in ah amah bia thei lai hi hang. Mi tampi takin tuni i biakpiak dan tampi takin lunggulh thei kha ding hi. Ahi hangin ah en ngah thei lai hi hang. En bia thei lai hi hang. En phatkhawm thei lai hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Topa na hoih lua hi ci-in ah i Topa hoihna teng khempeuh gawmkhawm in ah thumvei Topa hoihnate pulak in ah i khutte lamkhawm in ah pulak ni, khat, nih, thum. Topa na hoih lua hi. Topa na hoih lua hi. Topa na hoih lua hi. Amen. Topa hoihna a pulak a tate tungah Topa hoihna tua sang a hoih zaw semsem Topa in hong kipulak ngiat ta hen. Amen. I Jesu hong sepsaknate hangin ah ei a gualzote hi hang. Halleluiah. Haksatna, lungkhamna, natna, satna, zawngkhalnate panin a gualzote hi hang. Amen. Jesu hangin ka gualzo hi ci khawm ni, khat, nih, thum. Jesu hangin ka gualzo hi. Jesu hangin ka gualzo hi. Jesu hangin ka gualzo hi. Amen. I gualzawhna pen i Topa Jesu hang ahi hi. Amen. Inah khathak thuphate zong pulak khawm lai ding hi hang. Amen. October kha Topa in hong zawhpih inah khathak November khate Topa in hong musak, hong dawnsak. Amen. Ama thupha tawh hong muak lai ahih maninah tua thuphate zong en khatvei upna tawh pulak khawm lai ding hi hang. Amen. November kha, November kha thak thupha aw, Jesu min tawh kong muak hi ci ni, khat, nih, thum. November kha thak thupha aw, Jesu min tawh kong muak hi. November kha thak thupha aw, Jesu min tawh kong muak hi. November kha thak thupha aw, Jesu min tawh kong muak hi. Amen. Na muak thupha Topan na mit in hong musak hen la, na khut tawh hong simsimsak ngiat ta hen. Amen, amen. Na lungdamna zahzah khut bengin. Amen. Halleluiah, halleluiah. November kha thak sunga suakte hehpihna tawh khut lam dih ni. Thupha kipaih nuam lai hiang, a laisai tampi tang kikhawm mate. Hinah bulletin sungah zong a kigelh kha lo pawlkhat om ding, bang hang hiam cihleh, bulletin pin khitteh mate, pawlkhat teng kigen pan ahih maninah tuate zong om kha lo ahi zonginah dinteh thungetsakte zong kiging dinginah a mai-ah kisam hiang. Amen. Hinah khat, November sunga suakte Jesu min tawh thupha paih ni. Amen. Khut na na lam lai vo. Jesu min tawh happy birthday ci-inah happy birthday thupha paih ni, khat, nih, thum. Jesu min tawh happy birthday. Amen. Lungdam hang ei leh. Inah Topan na kum thak sungah, na kha thak sungah na muh ngei nai loh thupha, na zak ngei nai loh, na sim ngei nai loh thuphate Topan hong musak, hong simsak ngiat ta hen. Tuni inah ZCA pawlpi tuni biakpiakna khatvei kong kihelna hi a ci om leh hehpihna tawh na khut nong lam thei uh dia guai. Jesu min tawh kimuak nuam ngiat hiang. Amen. Ka laisai ka nu, hehpihna tawh hong ding vo, hong ding vo, a dang om lai a nunglam pawl. Hong ding vo, hehpihna tawh hong ding vo. Jesu min tawh hong muak nuam ngiat hi ung. Amen. I minte khatvei kipulak inah, dinte kisap dan dingte mate, na min ahi zonginah, na khua ahi zonginah mate, Malaysia nong tun zawh sawk na hiam ci ahi zong mate, koi munah om, kuate kiangah om cih hehpihna tawh kipulak o. Kei bel ka min Kap Sian Piang, Sian Piang hi. Sian Piang, na khua pen? Tuitum. Tuitum, a lai nu niang theihte tawh maw? Tun koi a om? No vengah Pandai in dah maw? Ka laisai Topan thupha hong pia hen aw, Sian Piang. A kiangah te na na len un la, Topan thupha hong pia hen la, mai kal ah kimu kik ni na na ci vo leh. Ya, khat om lai e, i nu. Na min, na khua ahi zong mate, tu laitak na omna veng gen o. Ka min pen Nu Dim. Nu Dim. Nu Dim Pi kicin, Ka omna pen Thairas hi maw. Ko bel Agape Asia kikhawm. Pu Cung maw? Ok. Lungdam hang e Nu Dim. Malaysia nong tun zawh kha khat pha pan. Oh, Topan Malaysia na suahtakna thupha na simsimna gam hong sak ngiat ta hen. Nakpi takin lungdam hi hang. Sian Piang hi zongin ah, Nu Dim hi zongin ah, Topan na lametna bangin ah hih munah na dangtakna bangin ah Topan hong musak ngiat ta hen. Amen. Hi in ah, Dinte zong kikhop tuak teh na na len nin. Amen. Maithakte len in ah nohset ding hi hang. Tua pen ei inntekte tavuan ngiat hi. Amen. Kinnteksak se lo ding. Amen. Pai laulau lo ding. Maithakte len ding hi hang. Amen. Bang hiam cih leh eite pen Khazih sungah innkuan khat, unau khatte hi hang. Halleluiah. Hi in ah tuni Bible study ka thangahna mun khat hong en kik pak ning in ah, 66 panin a itte 70 ciang mate bang kimu hiam cih leh, Jesu a nungzui pawlkhatte in Jesu a zuihna panin a kileh kik in ah Jesu in a nungzuite kiangah bang ci hiam cih leh, hih munah nungzui nam nih om ahi ve. Jesu a zui mawkmawk ci ding hiam mate, Jesu teel, Jesu sap ahi lo, Jesu a zui mipite om in ah, Jesu teel nungzuite zong om hi. Jesu a zui mawkmawk mipite in ah Jesu ciahsan, nusiatsan in ah paisan hi ci. Ahi hangin ah Jesu in bang ci hiam cih leh amah teel nungzuite kiangah, note zong ciah lel ve vua a cih leh, note zong na ciah uh dia cih pen, no zong ciah lel ve vua ci ahi ve. A nungzuite in ko koi a ciah ding Jesu ci in ah Jesu kiang na na gen hi. Hih munah ken bang ka thangahna bang mu ka hiam cih leh, eite zong tuni in ah nungzuite bangin ah mate, no bang hiang pai na hi vua, ciah lel ve vua hong kici mai phial thei. Ahi hangin ah kei pen Pasian lunggulh dangtak hong pai hing i cih ngam ding. Halleluiah. Halleluiah. Khat veivei ei pen hong pai un, biakinn hong pai un ci in ah kingah zo lo hi lai mate. Nungzuite pen kiciahsak ta leh ciah lo mawk ahi ve. Tua dan ding, amen. Ei thu um mite pen Pasian maipha zongna ah haksa ta leh sum le paite, lamsapte ahi zongin ah tuate kikhaksak lo ding hi hang. A lauhna, dipkuatnate tawh Pasian maipha zong ding kikhaksak lo ding hi hang. Amen. Upna tawh kalsuan ngiat ding hi hang cih tua tha khatvei kipia nuam hi hang. Dinte zong mate, i hun bulletin ah om lo, pawlpi ap ding khawng hi zongin ah mate, nau ap ding khawng om le zong ahi zongin ah birthday te thungetsakna siapan a man a vek a hong makaih ding hi cih tua a kizasak hi hang. In ah tun a hun om laite mate, a hun bulletin danin a pai ni in ah, tua ma deuh in ah tuni parking pulpit hong zem Lia Pinky Wai maw, a pa i nusiat zawh kum 2 cin phawkna in ah, tuni a i zat ding khomunte, nekkhawmte zongin ah parkingte ama unau mate, ama unau in hong luikhiat hi cih tua kitheisak nuam hi hang. Tu in ah khangnote khutbetna tawh muak ziahziah ni leh. Topa sung mah a bel kim thei dingin mimal kim Topa in a thakin ah hih la tungtawnin ah hong hopih ta hen. Phatna nei khangnote tungah zong nakpi takin ah lungdam hang a, hong hilhsakte patungte nungainute tungah zong nakpi takin ah nuam hang. Topa in hong zatsak semsem ta hen. Tua ahih manin ah tua phatna kineite pen nili nitak kikhop tuak ta ciangin ah kisinkhawm suak zel ahih manin tuate ah zong khangnote in ah tukhawm suak a, kikaihkaih kul nawn lo, mate, kizolzol kul nawn lo cih zah dingin ah i vekpi in ah tukhawm pah dimdiamin church choir ding nipi ni i kikhop theih nak leh, tua a sa dingin ah kigingkhol in ah, nungtut nading uh Jesu min tawh a kizawn nuam hi hang. Tua ahih manin ah, nipi ni online panin ah a ngaikhate in ah zong nipi ni zong i kikhop man kei leh, mate, in va sin le hang Topa phatna a kithei hi pah in ah i omna mun khawng a sa sa Topa tawh i kizopzopna la khawng suak ding ahi ve. I thanem laitakin Topa hong hopihna, Topa kiang panin ah tha i ngahna, Topa phatna late khawng suak ding maw. Tua ahih manin ah nipi ni tak ciangin ah zong i din man kei leh zong nili nitak khawng hun i ngah leh zong nong sin khoppih ding uh cih tua lunggulh mahmah hang Jesu min tawh a kizawn hi hang ei. Tua tak ciangin tua a sin man nai lote in ah zong, khangnote WhatsApp group ahi zongin ah, pawlpi group ah, Messenger group ahi zongin hong kikhak den ahih manin ah tua munte ah zong na sin unla, na ngai unla, a lamalte na en un, Topa in hopih ding hi cih a thakin ah zong tha kipia nuam hang. Lungdam hang. Tua khit banah, zan nitak dingin ah i genna mah bangin Topa in thupha pia in ah khangnote zanak thunget 48 na pha ung ei. Hih teng hi in ah Topa maipha kizong in ah, khathak thunget a pen ko Pa Pasian min phatna neih cih tagan na nei in suakta mahmah in lungdam mahmah in zan nitak khangno tia tak ciangah a la om nawn vet lo leuleu in ah a thu bekbek a pai in cin Topa in tonpih dan zong a tuamtuam hi mai ve aw. Khathak thunget a pen ko khuang nak sat ngam lo, guitar te nak sai ngam lo, keyboard tumin tawmtawm a tum e, damdam a, tawmtawm a gingsak ci ni maw. Hi in i vengte na complain thei ahih tak cianga, tua tak khatvei takte i gamlum mahmah hun om a, khatvei takte i daih hun om, tua hun nangawn ah Topa in ngompih veve ci nuam hang maw. Tua ahih manin ah nuam na sa mahmah in ah deihtak banga, khuang khawng, guitar khawng kisai ngam lo, kitum ngam lo ahi hang ko na kilumlet zia, a zia uh nga maw. Nuam na sa in i pawlpi mite nga ding mah tang dingin Topa maipha na zongin November khathak thupha khawng na la in, thupha khawng na kipia in, a nupa kopkop khawng in ah thu na kingetsak uh nga tuate in ah i pawlpi kimang tung ngiat ding hi. Amen. Tua khit tak ciang zani zong kizom in ah thungetna nuam kisa in ah worship man sawm le hong la kipan zelin worship bekbek pen nai 2 le lang hi in ah Topa in ngompih in ah, tuate hangin ah zong lungdam hang. Maitak ciang ngompihna thuk zawn mu lai ding hi hang. Tua pen dingin ah ei mahmah zong kigingkhol in Topa nungkal sangin, zani sangin kei tungah na nasepna a thuk zaw in a thakin ka tel lai ding hi maw, mu lai ding hi cih tawh a kigingsa in Topa maipha a zong ngiat dingin ah pawlpi mite a neu pen pan lian pen hong Topa in thupha hong pia ta hen. Nuam hi hang. Tua tak ciangin ah, zanak thungetna ah a nong vaksak Pa Cinpite, Nu Mawinute mate hi in ah Siankopte innkuan tungah lungdam mahmah, zong lungdam takin ne ziahziah kei bang hong kisam kha lo an nekna ah, in va en unla mi teng a kim le an ne ta ni va ci vo ka cih leh ka sawlte in hong mangngilh kha. In ah patung pai tak ciangah lawmte an a ne nai uh a man nai lo maw le ka cih leh zumkhan pai ciangah an ne mang tau he ci. Ei, ka cih leh amah zong ne nai lo ahih tak ciang inn pan bel ne khe ning, hih teng pan ne nai lo kaihte cin ko ka nih uh a ne khawm in a guh na kheuh ing. I duh penpen mah na cian cih dan maw. Hi in ah, gilvah takin ah hong vak uh in hong piakhia innkuan zong Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tua tak ciangin ah ka tui ding uh om lo in ah zong tawm in tua leh, tu tung tui na om lo dan ahih cianga kipia zel in kiduh in ah kilamen pian giugiau hi diam denga i gente dan mah maw. Tua khat teng tua tangvalte nih in ah Mangpi le, Mangpi mah hi mate khual. Mangpi le David Lal in ah tangvalte gel in amah hong vaihawm in tuisiang le tuikhum, tuisiang le tuikhum hong vaihawm uh in kei bang a kilei lam thei lo kai cia hihte kuang piak ding ciang kidong man ni ei cin dawn phot in kidong nai lo hi phot zezen ahi ve. In amau hong piakhiate tungah zong nuam hang, Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tua hi in ah, Bible study makaih, kuai ta Nemno. Hi in ah na am mahmah Nemno koi a mai ta. A laisai a mu lo pahpah zen kai ve hi pen. A maitam in zani zong zon cih ta zong thapai maw, kei mit a hoih lo hi na. Amah bel a kilang mahmah. A nungak lai-a deihtaka et ding. Hi in ko zong zani a nungak lai ahih man maw hi na. Tuate ciang na am mahmah in amah zong nel semsem ei. Nupi dekdek ta nel semsem. Kai ve. Khauh pai mahmah. Cih khawng hi lungdam ang i theihsa ahih mana zong a kigen hi ang maw. Tua khit tak ciangin ah, ka laisai. A lawhbuai mahmah maikal tak ciangin ah mopawi nei ding hi ve. Mopawi i neih loh zong sawt ta. Mopawi an i nek loh zong sawt ta mate. Tua hi in ah maikal tak ciangin ah mopawi, numang ngek tanu lulunte maw. Hi in ah, kitenna nei ding uh hi i biakinn ding maw. A kitel hi a guai a mante. Hua lamah kitel zaw. Thileng en ngeingai ding maw. Ai pen. Okay. Hoih thei uh ei mate. Kilawm i sa hia? Kilawm mahmah uh hi, huai, hiau huai, hiau huai geu. A ci nuam lua hi zen kai ve. Hi hiau huau lua cih dan a mate. Na thang in ah a kai sa, tua hi in ah, innkuante in ah amau pheisa teng hawm nawn lo in pawlpi mi bup a vekpi in ah sapsa ahih manin siate nong sapsak un ci ahih manin ah hih mun panin ah pawlpite a neu pen pan a lian pen dong i vekpi in ah Jesu min tawh kisam hi hang. Tua ahih manin kikhop tuak tak ciangin kizom to suak ding ahih manin ciah pah lo ding hang a. Hi in ah i vekpi in khawl suak in ah a lungdamte lungdampih in, khutbet dingte khutbeng zia ngai nui ngei ngai hi lo dia lungdampih in ah a tawpna ah, an ne ding, an matung zel a ngei guai. Hi in ah a mopawi ciang bel mipi a ding tua mai te maw. Tua ahih manin ah tua ding zong Jesu min tawh a kisam hi hang, pawlpi mi bup kuamah ciah lo ding hi hang cih tua kizasak phapha hang. Topa in ah innkuan nuam hong lamsak ngiat ta hen. Lungdam hang in ah, tua ciangin ah maikal ni nih ni panin ah, siate, December kha kibuai gige thei ahih man maw. Hi in i vai tuamtuam hong om thei zel ahih manin ah maikal ni nih ni panin ah inn hong vak, kong kipan ding uh a lem thei teng maw. Hi in ah, tua tengah, ni thum ni siate thunget, full time thunget lo a dang tengah hong pai in maw. Hi in Jaya pan hong pan nung ei. Jaya panin kong pan ding uh a tua tak ciangin ah a ban a ban a group sungah kizasak zel ding. Jaya ka zawh mateng uh a dang teng zasak nai lo ding mate. Kong zaksak kei lo Jaya sungah a kipai ding cihna hi in cin ah tua sung teng ka pai hun sung teng uh Jaya panin ah nupi inn ngak pawl nasem khawng na om uh leh zong hong gen un la maw. Hi in pongman am zelte a vak ding khawng na om leh zong hong gen un, kongkhak mai-a dindin zong nuam lo hi mate. Kongkhak ki uh a kong kihon loh tak ciangin kileh kikul ahih man. Tua tak ciang a, tua ahih manin ah no zong a kigingsa, ko zong kong ki uh takteh a hong lian dingin na kiging un. Cih maw. Tua ahih manin ah tua inn vak kong pai ding uh a tua khit tak ciang lungdamna, Jesu hong suah lungdamna thupha zong hong puak to ziahziah pah ding hi ung maw. December kha tak ciangin ah a hawmkhia ziahziah ding hi ta hi ve. A lungdam mahmah ding hi ta hi man a tua hong na hawm ding, thu ngen khawm ding, tua khit tak ciang pannan indah, pannan Jaya ah, a cih dan a tuamtuam in ah a ban a ban in ah ko kong zop theih dan un ah hong zom toto in a nai a gamla a vekpi in ah hong zom to suak ding hi ung cih tua Jesu min tawh a kizasak nuam hi hang. Zaksak nam khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. A kisam lai om leh siapa in ah mate deng ciang zopsak leh maw. Hi in ci ni ei, lungdam ei, Topa'n thupha hong pia hen o. Thuzaksaknate limci ei mele tuni. Limci sa ing ei, mopawi khawng om in ah. Hi in ah neihsa tawh biakpiakna lui khawm nuam ahih manin ah hong kaikhopsak dingte hehpihna tawh hong pai un la. Tua sungin ah mate worship team te zong, na kiging khawl leh cih kigen nuam hi hang ei. Nate ah Daupa in ah Topa, nangmah zia le tongte tel ngiat in ah, sikkha muanna a ngah nai lo om leh zong Topa, hih tungtawnin zong, aw, sikkha muanna a ngah theih nang uh leh nangmah itnate a tel semsem nang uh Topa, nangman hong hisak ngiat ta in. Lungdam ung ei Topa, tuni-in ah nangmah ading ci-in ah Topa, ka ken uh Topa, ka khenkhiat uh hih piakkhiatna khempeuh nangmah minthanna hong suaksak ngiat ta in ci-in ah, Jesu min suangin nangmah khut sungah apin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Pasian sawltak hi hang, i Topa tawh. dam hia guai? Shalom kici dih ni ei, maitai hi hausa in ah. Shalom. A ngaih zaw lai-in shalom. A ngaih mahmah in shalom. Guai, tu ni in ah kikhawm thei lo Nizamte pawl zong om aih te maw? Inn lamate nasemte a dingin ah, ama omna munah zong i Topa kiang pan hong pai nopna daihna a na tun nadingin ah, lai sung pan hong kikhawmte shalom hong pai nung ei. I vekpi in ah, lai sung pan hong kikhawmte teng kikhawm thei lo khempeuh khat, nih, thum. Shalom. Khatvei lai. Shalom. Amau khatvei lai. Shalom. Khat le khat high five kipia in ah shalom nopna November kha thak sungah nang le na innkuan sungah hong tung ta hen. Halleluiah. Na kici ziazia vo guai. Na ziat na vei-ate, na nung na mai-ate, na ci lai uh, na ci lai uh. Khatvei lai, khatvei lai, November kha thak sungah nang le na innkuan sungah i Topa daihna nopna hong tung ta hen. Amen, amen. Ka laisai na sa lua. Na maitaina ka muh ciang ka lung hong malhsak ve teh aw. Na kici sin vua leh. Ka lung hong malhsak na cici ciat un maw? Khuadam i aircon vot luai cia khat veivei kikhiukheu thei cia maw? Lawm aw, na maitaina ka muh teh ka lung malh ve aw. Nakpi tak lungdam hang. Biakinn dim zihziah in ah biakpiakna lui dingin hong kuan a tate Topa'n thupha hong pia hen. Tuma in ah inn nungah ka va pai leh ka lungsim ah hong suak vat khat in ah, i kikhop i kipat thak zawh mate. No zong, no bek hi lo, ko siate zong ka heu suak thei e. A bang dia hih pan baih lai zang hia le cia. Hun hong lap lo tuaituai thei mate. In ah ahi zongin ah thungen bang tu zingsang bang nop ci lua mate. Dim zihziah kei in ah, bangmah ahi zongin ah nau nen neite bang buai cih taka buai ding hi napi in ah, tho baih a maw taw, Pasian maipha i zon pen. Dena Sia David ahi zong Sia Thang Tang gen mah bangin ah, no zong pai lel ve ua a kici a le, ko koi a pai mawk ding a cite phuaihte hi ngiat hi hang. Halleluiah. I biakinn ah sia siamahte, upa makaite suai sawng mu om lo a, ahi zong Jesu pen suai sawng mu om hi. Halleluiah. Jesu i et den nak a le biakinn pai pen i tha lawp ngiat hi. Amen. Pasian maipha zon pen i tha lawp ngiat hi. Tuni in ah zingsang nai 9 kipan hi ta lehang dim zihziah in ah Topa'n hong puak in ah, nakpi tak lungdam hi hang. Tuni a dim zihziah a tate Malaysia bek ahi loin Topa Pasian in ah i tun nading gam thumna zong zingsang tungin Nipi nite ah a lawm mahmah a tate hong suaksak ngiat ta hen. Tuni i thupha simto khawmkhawm ding hi ta hi ve. Maw, hi na i sep ding teng sem ding hi in ah. Dentak ciangin ah Nu Niang Sante, Pa Cinte, zing ciang mawte amau zing ciang lensan ding hi in ah, amau zong deihtakin ah thupha i vekpi mah a i khutte zal ngiat ding thupha pia ding. Zani bang pen hiah a kipuat tawh maw taw, a kilumlet ziahziah tawh bang tawh hi in ah, nasia mahmah Pa Tung bang pen New Zealand a khanlawhna puak ding pa i tak cianga kilumlet ziahziah hi mawk ahi ve. Sia Ciau aw bang kawm nuam ka hi ve, tua ka gen nadin maw. Kilumlet ziahziah. Ko Sia Ciau tawh, Sia Ciau tawh, Sia Ciau zong suai sawng muh nei mahmah sia hi ve mate. I maitai ciang Sia Ciau pen maitai na nuam in mate, suai sawng muh nei. Hi in ah Pa Tung hi zong, na tu khiukheu in mate. Hi in ah na zan hak thungen in ah khangno 40 val hong kaikhawm Topa min thang ngah ta hen. I vak nading tam mahmah, i zan hak nading tam mahmah napi in biakinn ah hong zan haksak sese Topa hoihsa lua hang. Halleluiah. Khut beng ziahziah ni, khangnote pahtawi ni. Halleluiah. Amen, amen. Kha thak thunget zong Sia David hong gen in ah, nakpi tak lungdam, i pawlpi buppi tang ding mah a Topa maipha zong hi hang. Nasemte Topan lawhcinna hong pia ta hen. Na dau hong paisak ta hen. Na khasumte hong khangsak ta hen. November kha thak sungah na khasumte pung ziahziah ta hen. Na mate uh kihong ziahziah ta hen. UN vaite zong mate Topan kihongsak ziahziah ta hen. Kat ngah nai lote zong Topa Pasian manlang takin hong ngahsak ta hen. Halleluiah. I Topa adingin ah a maipha zong lehang ei kisap a man tel mahmah hi. Amen. I kisap a telpa maipha tutunga pen bang hanga phatna khong khawl thei lo hiam cih ka ngaihsutsut tak ciangin ah, i Topa itna le hehpihna kicing lua mahmah ahih cianga kiphat khin thei ngei lo. Halleluiah. Banga Phatna bei thei lo suak mawk ahi ve tu tungah pen nakpi tak thupi maw. Hi na i Topa pen vantung dongah i phat ding hong Topa in mitkhang bawlsak hi. Amen. Tua hi tak ciangin ah pawlpi buppi tu laitaka dam lote, den a kilumlet i gen mah bangin kilumlet ziahziah i Topa Pasian pen i nuntakna hong lumlet pa hi. Halleluiah. Tu laitak na thuak natnate hun khat tak ciangin Topa in na nuntakna hong lumlet ding a, na teci pan nang suaksak ding hi. Khitui luangin haksa na sak mahmahte Topa Pasian in ah khitui mah tawh teci na pan nang suaksak ta hen. Dahna khitui om, haksatna khitui om in, ahi zongin ah lungdamna khitui om lai ahih man lungkia kei ni. Halleluiah. I thuak haksatnate khapet liang mah in ah, hacip liang mah in ah i thuak pawlkhat om ding a, ahi zongin ah Topa in a khut mang muhsak tak ciangin ah lungdamna khituite tolh ziahziah ding a, sa hi ding a, Topa in lungdamna tawh hong laihsak ngiat ding hi. Amen. In ah haksatna tuak zong pawlkhat om, zato Nizam bang hileh, zatote in zong appointment hong na piapia mah tawh bawlpak lo, ei manmawh mahmah i puak leh amau dam hi mahmah cih khawng ahi zongin ah, tua khit tak ciangin ah dam lo. Tuni Nu Dimte innkuan kikhawm hia, Nu Zi Ni Dimte hong kikhawm zo lo maw? Hi na. Aw. Lalbawi maw? Amau inn a om pen maw? Aw. Aw. Hi na, tutung khathak thunget sungin ah zong mawte tampi tak i kiphak man lo hangin ah. Ya, Nu Mang, na nu kikhawm thei a, Nu Dim kikhawm thei a? Ya, ka lai sai. Nu Dim zong a dam lo, tun dam, Topa in thupha hong piaksak ta hen. A damna hong pia Topa khutbetna pia ziah ni guai. Halleluiah, halleluiah. Nu Awi, Nu Awi kikhawm thei a tuni? Ka lai sai. Nu Awi zong khutbetna pia ni ei. Halleluiah. Nungak mel hoih. Na selua, Topa in thupha hong piaksak ta hen. Biakinn a cidam taka i kimuh ngiat pen manpha hi. Halleluiah. In ah tua, tu tunga hong dam nai lo te zong mai Nipi ni ah Topa in cidam takin ah biakbuk hong zuansak ngiat ding cih pen i lunggulhna le Topa maipha i zonna hi ngiat hi. Halleluiah. In ah bek tham lo in ah zong nungak tangvalte lakah zong khat veivei haksatna tuak om thei hi a, i pak suang nu bang pen mate, i Sunday school siamah nu, siamah nu bang pen ah a pa hong nusiat zawh kum 2 phawkna ci kei, amah lah TB natna nei mate. Hi in ah, na zong gawng sim in ah bangbang hi taleh Topa Pasian in ah hong nusia lo in ah maw, hong nusia lo in ah i omna mun ah hong nusia lo. Zoom ah zong kihel mate, nung in ah Zoom ah hong kihel in ah kei bang angtang mahmah ing. Topa in ah a tanu thupha hong piaksak ta hen. A pa a phawkna a suanna hangin ah Topa Pasian in ah Pa Pasian pen Pa takpi in ah Topa in ama tungah a kipulakna Topa in hong suaksak ta hen. Nakpi tak lungdam hi hang. In, haksatna a neite den ciang mangngilh kha leng, tu tunga pen haksatna tuak kitam simsim ahih teh maw. Lungkhamna, lungzinna i tuah khak leh lungkia het ken. Topa maipha zong ding hi hang. Halleluiah. Biakinn na ngap leh hong pai ding hi teh. Ahi zongin ah biakinn nong pai zawh kei zong lungkia ken. Topa Pasian in ah i thungetnate hong dawng ding ahih manin ah lamet bei in, a diakin nungak tangvalte ahi zongin ah i theih loh kalin lamet bei lungkia khawng na om khak uh leh na kunkun, kha kunkun in nang kia bek om ken. Biakinn lam hong zuan in, a diakin ah. Halleluiah. A hangin ah khat veivei Malaysia khawngah inn khante hong paden pah khawng om mel lo in ah, i haksatna khawng ngaihsunsun in, i lupna tung khawngah i phone khawng en lehang media, social media in lungdamna hong piak sangin ah lunghimawhna cih khawng, tua hi ta ciang lungnopmawhna tam hong pia zaw hamtang hi. Tua ahih manin ah ei lah i kihehnepna in ah lai tu in, social media tu in ah, tua in ah tampi tak i nuntakna ahi lo lamah hong tonpih in ah, tua bang khawng i om khak leh zong na lungkia het ken. Topa maipha hong zong in. Halleluiah. Suakta khawm ding. Nungkal, nung kha sawn a, nung kha a i Bible study khat a, tu kha pat lamah maw taw. Hi in ah, Topa sungah nungta khawm. Bang hang hiam cih leh i hoih dan kibang lo, aw khauh mahmah om, aw zol mahmah om, a thuak zo mahmah om, a thuak zo vet lo om, a gilo vatvat om, a lungduai mahmah om. Ahi hang Jesu sungah i hih dan kibang. Halleluiah. Jesu Khazih i upna hang a i vekpi-a nungta khawm hi lel. Topa muhna pana i vekpi-a kibang a Topa in hong mu. Tua hi tak ciang eite bek a nungta khawm hi hang. Nambat nihna ah nungta khawm in ah ama sungah a kalsuan khawmte hi hang. Halleluiah. Paul in ah tua i tunna mun panin ah mainawt ni ci-in ah Siate in zong a mainawt lai nading nei. Sia Thang Tan zong a mainawt lai nading nei. Sia David zong nei. Upa makaite, nupi makaite zong ama mainawtna ciat ding nei. Tua mah banga pawlpi mi khempeuhte in zong ama dinmun pana a mainawt nading om ciat inah, i vekpi inah tua a mainawt khawmte hi hang. Halleluiah. A mainawt khawmte hi hang. Tua hi tak cianginah, tha kipia nuam hi hang. I pawlpi ah service tam mahmah inah, thunget hun tam mahmah inah, na man hun khat teitei ah tha hong la in. Halleluiah. Hong zong in. Pasian maipha hong zong in. Nang ngiat hong kisungkhia in cih pen kei bang kong sapna hi. Gentehna inah Monday ni zanah thunget nei hang a, Tuesday zanah makai thunget cih zenzen hanginah, makai lo zong kihel zel hi maw. Makai thunget ahi hanginah meeting om ngei lo, thungetna mah tawh a man. Tua khit tak ciang i Lai Siangtho nitak a i simkhawm pen simkhawm, tua tawh a kikhen maw. Ni nih ni zan. Tua khit tak ciangah hiah Pa Lem le kei i live ah nong pa nop le zong hong kiwalkham hi. A theihna zui ding khawng maw. Hiah ka lawmpa bang pen tun paisan dekdek ding hi ta mawk inah, lungzuang mahmah ding hi mawk ahi ve. Hi inah. Hi inah. Tua hi tak ciang Tuesday zanah mate, ni thum ni zan, ni thum ni sun zong thungetna om maw, thungetna om. Hiah Nu Niang San bang phawk peuhmah ding kei vaw. Khat vei veng pai thei e mah, pai phei lel. Kong ngen khawm thei maw, sia teng tawh, full time teng tawh maw. Hi inah, tua khit tak cianginah ni li ni zanah service nei hang a maw. Tua khit tak ciang ni nga ni, ni nga ni bel off. Tua khit tak cianginah Sani ni ah lasin om. Lasinna zong na pai lecin worship team ten a man ciang thu ngetpih ding ahi ve. Thunget kisam i ngei kei hi cin la na khuk din lecin, tua tengin thupha hong pia peuhmah leh suakta lian ding hi ci. Halleluiah. Tua hi tak cianginah Sani ni thunget nei den hang a maw. Hi inah tua tengah zong a kizawn hi pah hang. Tuni hong kikhawm thak Sian Piang le Nu Dim mate, Sian Piang le Nu Dim zong na lunggulhna uh Topa in hong dim ngiat ta hen. Halleluiah. Tu tunga kha thak thunget pen, oh, Kha Siangtho hong dim lai, hong dim lai oh, ko hong deih lai lua. Halleluiah. Hong dim lai, hong dim lai cih Topa in tamveipi tak kam pan hong pulaksak hi. Khatvei Kha Siangtho aw hong dim lai in ci sin dih ni. I khutte lamto dih ni, i khutte a nih in lamto zihziah. November kha thak sungah Kha Siangtho in, Kha Siangtho sathau nilhna hong om nak leh na ma hong vang ding a, na van hong zang ding a, na dau hong pai ding hi. Halleluiah. Kha Siangtho hong dim lai in ci khawm ni. Khat, nih, thum. Kha Siangtho aw hong dim lai in. Khatvei lai. Kha Siangtho aw hong dim lai in. Kha Siangtho aw hong dim lai in. Amen. Amen. Na pulak, na dawh Kha Siangtho in ah ama ate tawh hong dim ngiat ta hen. Leitung thu tawh khatvei kidim thei veng maw? Social media khawngah tulaitak bang kikap ziahziah mate, Kawlgam lamah kikap, Manipur ah kikap, ua Israel gam lamah kikap, lungnop nading khat zong om vet lo. Maw taw, lunghimawh nading vive hi mawk. I Topa in ama Kha Siangtho tha hong dim den kei leh nisim i nuntakna ah mate i kisuihkhak ding, i kisuihkhelh ding baih mahmah kha ding. Tua ahih maninah Kha Siangtho in ah November kha thak sungah hong dim ngiat hen la. Halleluiah. Na muh nai loh, na zak ngei nai loh thupha teng tungsak ta hen. Khatvei hih to lai ni guai, i vekpi in. November kha pen am mahmah hang ei maw. Am mahmah hang ei. Ka muh ngei nai loh thupha, khat, nih, thum. Ka muh ngei nai loh thupha, ka zak ngei nai loh thupha, mite in piang thei ding a op loh thupha, a piang ngei nai loh thuphate, muh theih thupha, muh theih loh thupha, lawn theih thupha, lawn theih loh thupha, sim theih thupha, sim theih loh thuphate, Jesu min tawh tuni-in ka la hi. Khatvei lai. Ka muh ngei nai loh thupha, ka zak ngei nai loh thupha, mite in piang thei ding a op loh thupha, a piang ngei nai loh thuphate, muh theih thupha, muh theih loh thupha, sim theih thupha, lawn theih loh thupha, sim theih thupha, sim theih loh thuphate, Jesu min tawh tuni-in ka la hi. Amen. Khatvei ci lai ding, upna tawh ci ding, nang a ding hi ei tua na lak pen. Amen. Khat, nih, thum. Ka muh ngei nai loh thupha, ka zak ngei nai loh thupha, mite in piang thei ding a op loh thupha, a piang ngei nai loh thuphate, muh theih thupha, muh theih loh thupha, lawn theih thupha, lawn theih loh thupha, sim theih thupha, sim theih loh thuphate, Jesu min tawh tuni-in ka la hi. Khutbetna tawh kipsak ziahziah. Halleluiah, halleluiah. Amen, amen. Singlamteh tungah Jesu in a vekpi-a hong thalawh khitsaksa, cidamna, ludamna, lawhcinna, daupaina, gualzawhna a vek sitset a hong thalawhsaksa, ahi hangin bang hang ngah lo i piahtana. Tuni na pulak bangin Topa na nuntakna hong piangsak ngiat ta hen. Na upna bang Topa hong piangsak ta hen. Na upna a khang ngiat in Topa thupha hong pia ta hen. I kilawm mana i ngah hi lo in ah hong thalawhsak mana i ngah Topa hong um zosak ta hen. Halleluiah. Hih pen thupi ei mate, sia mahmah. Sia mahmah zong khat veng ding hen aw, i mission sia mah nu. Nasia takin tha pia ziahziah in a ciah kik tak ciang thadimsa in Kawlgam buppi a lumlet ziahziah dingin. Ho, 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 ho. Khat vei khut beng na pia ziahziah. Halleluiah, halleluiah. Lungdam ei sia mahmah. Topa in thupha hong pia ta hen. Inah teci hong bang inah thungetna sungah maw, sia mahmah nang kihel ni inah tha ngah lo mahmah ka hi ve. Khatak thunget ni masa ni maw. Hi inah mimal kitel cian lehang, Pasian zong tua mah bangah tel cian lehang, i itna, i muanna, i upna khang semsem hi. Halleluiah. Sia mahmah in Topa in Kawlgam a dingin million 60 valte Khristian hong suah theih nadingin ah Zomi numei, Zomite numei san khat ci hang mate. Numei san khat Topa Pasian in hong zatsak. Halleluiah. Hangsan takin ah a songphiatchiat i mission sia, Sia Khen gen dan, khaimadaw songphiatchiat ahi pen khahsuah vet lo a, a paipih tuni tan ciang tuak a len kip a, Topa in a tonpih a tanu a lamdang takin Topa in zatsak lai ngiat ta hen. Nakpi tak angtang hi hang maw. Hi inah leitungah buaipih ding nak tam mahmah hi ven mate. Sianu buaipih ding tam lua hi ven, Zangkong khua zong. Hi inah ei Malaysia i dim ngeingai hang a, a buai citak mah buai. Malaysia kua teng pai ci a thei kha vet lo. Mi nak tam lo lai Kawlgam ah. Leitungah i buaipih ding tam cih taka tamte lakah Pasian i buaipih khak pen a hamphate hi hang. Halleluiah. Pasian thu tawh i buai khak, phatna la khong nai nih le a lang i sak khak khong pen dan kipia lo inah a hamphate hi hang. Halleluiah. Hamphat cih ta hampha hi ve. Topa minthanna ngah ta hen. Kei bang ka lungdam luak, ka mittang khong khitui a luang khe mang hi le ka cih phial ahi ve. Tua zah dongah nopna hong pia nuam i Topa hi. Halleluiah. Nakpi tak ka lungdam maw. Tua pen guak suak ngiat lo ding. I pawlpi mi buppi a ding, a neu pen pa lian pen dong a ding guak suak ngiat lo ding. Thungen bek hi lo in ei pen Topa maipha zong ngiatte hi hang. Halleluiah. Topa nong tua cih kei leh ci a, sandah piah thungetna hi lo a, Topa nangma maipha sungah ka sap khempeuh kicing ci a Topa maipha a zongte hi hang. Halleluiah. Tua hi tak ciangin ah tu kha pen nakpi takin angtang hang. Inah Sia David zong hong gen inah i inn vak nadingte ah zong maw. Hi inah inn hong vak vet lo ka hih manun ah pawl mite, hih lai mun pan pulpit tung pan inah ka kicin lohna hong pulak ung. Hong vak zo het lo ahi zongin ah pawl mite thanem het loin nangma kalsuan danin na piakkhiat ding teng mah piakhia in, na sepkhiat ding teng mah semkhia in, Malaysia na cross mate, nang i a ding a cing dingah na sep pen thupi hong sa ing. Topa in thupha hong pia ta hen. Malaysia i sep ding teng sem mengmeng, Topa Pasian in lampi hong sa leng mengmeng ding zong Topa in thupha hong pia ta hen. Tua ding hiah palem bang hi leh, cross cing mahmah ta ding lamen pong ka hi ve. Kei ngaihsutna pong a maw, Malaysia kisin tampi tak Topa in sinsak mawk in mate. Tun USA ah nai mahmah ta, amau zong maikal ni li ni sisit kisam ta maw. Palemte innkuan khutbetna tawh Nu Sante lungdampih ni ei guai, halleluiah. Tuni bel ei nungkal na Sia Pau Pu mate, inntek siate i tak ciang tua teng mah thupha khawng a sim khawmkhawm ding ang ding to ngiat hi ngei, halleluiah. Bang hang hiam cih leh i Pasian pen nungta ahih tak cianga phat ziau in man ziau hi lo, piakhia ziau in ah bei cih bang hi lo. Aman hong kepsak, halleluiah. Khitui khawng luangkhia in ah bangmah tetti om nawn lo cih bang hi lo in ah tetti hong thu Pasian nei ngiatte hi hang, halleluiah. Gilkial liangin Topa maipha zong, haksa lian biakinn zuan, tua teng tawh man cih bang hi lo in ah ei i zonna, ei i piakna sa a limci zaw thamtham tawh hong thukpa hi, halleluiah. I kilawm zahval thupha hong pia ngiat Pasian hi, halleluiah. I zon zawh man hi lo, i piak zawh man hi lo. Ahi zongin i piakkhiatna, i sepkhiatna, i thungetnate sang a kicing zaw thamtham in Topa in hong sik den. Tua bang Pasian a neite hi ngiat hi hang, halleluiah. Nakpi tak lungdam. Thupha sim kipan ni leh birthday te hehpih takin ah a mai-ah nasia takin ah November kha birthday, kei November kha suak hing a kicite a mai-ah hong tai phei lian vo. A hangin ah min sim kha leng a om lo om kha le cin uh maw. November kha suak khempeuh hehpih takin a mai-ah hong pai phei vo leh. Khutbetna pia ziahziah ni ei. Teci na vekpi uh a pang man lo ding na hih ciang uh a. En khai zong maw. Ka lai sai. Sangpenpa, ZCA-te sangpenpa maw. Na sela mai. En khai, Pa Mung, Nu Kim. Kompi maw. Ya, En Khai, Pa Mung, Kompi, Nu Kim, Pa Khai, Khampi, Nu Nuam. Isaac le Sian Tawi maw, Sian Tawi, Nem Nu. Sorry, Khawl Nu. Tuang Bawi. Kham Bawi, Bawi tam ve. Kua zaw no? Nu San maw, Nu Ngai. Ka lai sai na maitai siusiau vua leh. Happy birthday ci khawm ni, khat, nih, thum. Happy birthday. Ka lai sai. No na pau man lo na teci pan na oi ve. Na maitai no a gol pen lak vo. Topan tuni tan ciang hong cidamsak. Birthday cidam ta a biakinn siangtho sung hong dawnsak cih teci a pang hi ngiat maw. I vekpi in ah siate upate hong paikhia inla hong pusuak unla maw taw. A zaw deuh in ah siate upate in hong pusuahsak henla, khut hong ngaksak henla. In ah mipite in zong i khutte zalpei in ah tuni a birthday khempeuh thungetsuk in ah ken a min zong simkhawm. Tua ciang a min a a lo nuamte na om uh leh i bulletin ah om siset maw, i bulletin na en vo. I bulletin na en unla thupha na pia vo guai. In ah, tua khit tak ciang mipite in i khutte hong zalpei unla, birthday sin khempeuh thupha piakna nei khawm ni leh. Halleluiah, Topa Pasian, lungdam ung ei. November kha thak sungah Topa cidam takin ah hong tungsak in ah, tuni in ah Topa Pasian November kha suak, mi 52 valte Topa tuni in ah, cidam ludamna thupha nong piaksak a, sihna natnate tawh hong kipelhsak in ah, Topa Pasian, tuni in ah hih lai munah En Khai zong, Pa Mung ahi zong, Kompi ahi zong in ah, Nu Kimte, Khaite a kipan in ah, Pa Khai ta leh Topa hih lai munah, Topa Khampi ahi zong in ah, Sian Tawi, Isaac-te, Topa Pasian, Nem ahi zong in ah, Topa Tuang Bawi ahi zong in ah, Kham Bawi, Pa Pasian, Nu San hi ta leh Nu Ngaite, amau teng in ah Topa hih lai munah biakpiakna hong lui thei in ah, a birthday kha un ah na biakbuk siangtho nong tunsak manin lungdam ung. Jesu min tawh mimal khat kimte thupha ka pia uh hi. Pau Khan Sum ahi zongin, Thang Deih Khawl ahi zongin, Cin Muan Sang, Nang Thawn Kim, Cing Sian Muang, Niang Khawl Lun, Cin Khawl Ngai, Niang Sian Huai, Thang Mun Piang, Cing Huai Nuam, Cing Tawi Lun, Tuan Sian Tuang, Thang Suan Niang, Nang Lam Tuang, Martin Khai, Niang Don Lun, Cing Deih Sian, Mung Sian Sang, Kim Niang, Cing Sian Dim, Thang San Lian, Isaac Thang Sian Sing, Khup Sian Tawi, Kap Suan Thang, Kam Sian Khual, Thang Sian Kop, Niang Lam Mang, Khai Khan Kim, Thang Hau Mang, Pum Biak Mung, Thang Deih Khawl, Niang Don Huai, Lang Do Pau, Dal Sian Thang, Kai Sian Kim, Ning Sian Lun, Pau Khan Kap, Pau Sian Kim Sang, Nang Deih Pum, Cin Sian Lian, Ngim Lian, Ngin Lian Mang, Zam Sian Khai, Vung Zo Kim, Thang Kom Khai, Kham Suan Lian, Ciang Cing Khan Uap, Hau Za Khampi, Go Sian Kim, Zam Sawm Tung, Kam Sum Khai, Luan Ken Mung, Thang Suan Niang. Tuni a min a kiat kha lo, inn tung lamah omte ahi zongin, hong kikhawm thei lote ahi zongin, pawlpi mite lakah November kha suak khempeuhte Topa, na min pau lamin ah thupha ka pia uh hi. A cidam kha hong suaksak inla, a cidam kum hong suaksak ta in. A lawhcin a daupai kum hong suaksak ta in. Pa Pasian, na maipha ngah in, na sadauna luang in a sungtumna, a pusuahna, a sep a bawlna munmun uah lawhcin daupai gualzawhna a ngah kum hong suaksak ta in. Jesu min tawh thupha pia in thu ngetsak a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Happy birthday ci khawm lai ni, khat, nih, thum. Happy birthday. Nakpi tak lungdam hang ei leh. Na sia lua uh ci ei. Nu Mawi in na ngak lai vet mah hen la maw taw. Hi na. Aw, den, phamawh kei leh. Nu Mawite ci masa ni maw te, nau tawh i te maw. Nu Mawi nau apna nei ni. Nung nipi ni i siapa a om nuam ih cianga amau nupa hong pai sitset hi napi in maw te. Pacin bang update lak kei hi napi in. Pacin kiang thumsak uh maw Nu Mawi. Na kimu khin uh ngei Pacin ta zong. Tuni Pacin update ngah nawn lo maw. Ahi zongin ah Nu Mawi in ah ap veve ni ci ahih manin ah tuni nau apna nei pak ni guai. In ah i pawlpi a dingin ah tu kum a dingin ah, tu kum a dingin ah a 15na, a 15na bek hi pan hi mate. Ni li ni kikhawm tengin zong za ding hi viang maw. Sia Dang tate bangzah ding ci ta? Sia Daniel in. Hi in ah, tutung a ding in ah, a 15na tukum a ding maw? Pa Cinte, Nu Mawite tung pan a Topa hong piak tang Khup Kap Lal. Khup Kap Lal maw? Apna nei ni in ah, Nu Mawi pa a tap mate. Nu Mawi pate pen Cikha maw? Cikha om in ah, a deihsak takin ah phuah uh hi. In ah, Lai Siangtho mun khat sim ning. A diakin a tu teng i naupangte thupha zingsang i piak sim zong hih Lai Siangtho bulphuh a Topa'n ngensak den in ah, Topa nangma mi taktak, nangma mi taktak ci a mate i tanote. Ko hilhna tawh ngah lo mai thei. A hong ka tate uh nangma mi taktak, na mi taktak dia nong piak nong ci si a, na mi taktak hisak in aw ci in ah mate. Topa'n thu hong ngensak zel maw, naupangte i muh tak ciang. Malakhi a lian 2 a neu 15 nang sim ning. Pasian in na zite uh tawh pum khat lungsim khat ahi dingin hong bawl hi lo ahi hiam? Hih bangin a hong bawlna pen bang a deihna ahi hiam? Pasian mi taktak ahi ding tate i neih theih nading ahi hi. Topa'n i simkhiat kammal a diakin ah tuni a i ap ding ahi Khup Kap Lal a dingin ah thupha hong hisak ta hen. Doctor hong suah zawh kei leh zong, scientist hong suah zawh kei leh zong, Pasian mi hi teltel ta hen, nambat khatna. Halleluiah. Naupangte zingsang thupha i piak tak ciang Topa'n hong pulaksak den ahi ve tua maw? Pilna siamna zong hong ngen masa ngam, kong ngen masak uh nam, nangma mi taktak suak ngiat ding. Halleluiah. Tua dingin ah thupha pen ni maw? Nu Mawi in ah hong tun. Hih lam neh pheu leh hih a lai-ah mate. Na khutte hong zal pheu un la maw, thupha piakna nei khawm ni maw? Khup Kap Lal. Halleluiah, Topa Pasian. Nu Mawi le Pa Cinte tung pan a nong piak Khup Kap Lal gil sung om lai in ah Topa Pasian a nu thupha pia in. Topa Pasian nong piaksa tano cidamsak inla, ludamsak inla, khutkim khekim in ah bilvak mitcimsa in ah hong musak in ci in ah, Sani ni thungente ahi zongin ah Pasian mite thungetna, pi le pute thupha paihna, nu le pate thungetnate hong za hong dawng in ah, tuni in ah Topa Pasian mel hoih tak mai tano nong pia a, nangma tungah hong piapa tawh ap kik theih nadingin hun manpha nong piak man Topa na tawh lungdam ung. Khup Kap Lal Topa, na kammal ka sim mah bang un ah nangma mi taktak ahi ngiat dingin na kammal in hong ci ahih manin Topa, o piangthak gupngah kitel sinsen in, o Topa Pasian, vantung Tuuno laibupi sung dongah a min hong gelhsak ta in. Nu le pate thupha hong piaksak in, Pa Cinte, Nu Mawite, Topa nau suahna hang a bei sum le paite a Jehovah Jireh nangmah na kisik inla, hih tano hangin a nu le pate kipakin lungdam in ah, a pi le a pute kipahna lungdamna tano hi ta hen. Khazih nangmah angtanna, nangmah minthanna tano hong hisak ta in. A ci a ludam henla, mipil misiam miau milian suak in, o gam le min minam le Topa Khazih nangmah a dingin mi manpha suaksak ta in. Na sathau nilhna ngah in, o Topa nangma gam a dingin a kizang thei tano suak ta hen. Jesu min tawh thupha pia in ah hong piapa nangma khutkuang muanhuai sungah na minthan nadingin hong ap kik uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Khup Kap Lal, ka lai hong sal lih leh bek hi ve, na sia lua ei. Lai Siangtho pawlpi pana i piak hi ei maw taw. Nakpi tak lungdam hang ei, Nu Mawi, Topa'n thupha hong pia hen aw. Nu Mawite, Pa Cinte, home cell khawng a zong citak mahmah hi na mate. Ka home cell pih luite uh hi na, man kipawlsak ciangin ah ka lung uh leng mahmah ei, amau zong tawm mahmah napi in ah citak mahmah mate. Hi na, tangvalpi khat nei uh ahih ciangin ah citak mahmah khawm lian maw. Na sia mahmah uh ei ve. Tangvalte pen kician mahmah mawk ahi ve, naupang ahi ni a, nuai lak khawngah a kuma sima home cell khawng pai zo hi mawk in maw. Topa Pasian zi hoih cih taka hoih hong piaksak hen o. I khangno makaipa maw. Ina, amau zong thungetna nak neihpih ngun mahmah ding maw. I home cell tekah naupaite bang thu kingetsak den ahi ve maw. Tua hi tak ciangin ah i home cell zong themcik khan cawng ia pak zel hi ngei. Home cell na kihel kei zenzen a leh Zoom cell ah hong kihel lecin maw. Tuate a dam lote khawng zong kitel zaw deuh maw. Hi na, tua zong kizasak nuam hang. Tuna Nu Niangte, Pa Cinte, nak lungdampih mahmah hi hang. Happy takin pulpit tung kah phei dih vo. I dawn prayer bang Nu Niang san pai zel in maw. USA a leng masa pen nuam khat in na laih uh kul in ci nupite. Na biakinn khawng na kimkot thei in mate aman. Biakinn nuai khawng na phiatphiat thei in mate. Hi na tun Tulsa a phiat nop le a kiapna pawlpi ah, Topa Pasian in ah i dinmun hong lumlet hong kilaihsak Pasian i ngiat maw. Nuamsa in va sam pak o leh tua sungin na nu le na pa in ah teci panna ahi zong mate amau gen deuh gensak ni. Khut beng na pia ziahziah nei guai. I hun sawt lo ding ahi maw. A hangin ah ei thupha simkhawm tuate i biakpiakna ahi ve. Khua-ul kai liangah i phatphat mate, aw hut liang i phatpha pen nungta hi. Halleluiah. A tawpna a kawng a thephaw pen Kha Siangtho. Halleluiah. Na nuntakna buppi hong limcisak ding pen bangzah tak i Lai Siangtho buppi sin cita sina doctor li nga bang na ngah a, tentan khempeuh na kah zawh a tawpna Khristian nuntakna hong zosak ding pen Kha Siangtho hi ngiat hi. Halleluiah. A kawng a the hong phawk kio pen Kha Siangtho hi ngiat. Tua hi tak cianga Kha Siangtho hong phawk lian tak cia teci hong thu. En tua teci pen simkhawm kik thupha maw. Pawlpi ah pen tua hi ngiat hi. Pa Cin pan masasak ni ei. Topa hoihna ahi zong, hong vaikhak nop ahi zong mate, a cian piak nop ahi zong. Deuh dau liang a maw. Lungdam ei le, a masa in ah ka gen nop thu in ah, ahi ciang ka tun theih nading uh pen, a kuamah tek nong thungetsakna uh ahih manin ah, thungen sia siamahte ahi zong, pawlpi mi a kuamah peuh, nupi makai, a thungen makaite ahi zong in ah, ka cihsia te nuniang bang mit en pah sia kai ve. Nin bangzah tak a thungetsak diam cih maw thei khol lo ka hih manin ah, thungen nongmau mah thungetsakna tua ciang tung ka hih manin ah, thungen khempeuh tungah masa in ah lungdam hong ko nuam masa ing. A nihna ah i ZCA pen a ki ZCA sak mahmah khat hi in ah. I pawlpi zong a ci nuam lo, ka pawlpi a ci ngeungau khat hi. In, ya, Sia Thangte hun lai tua ampang a lungdam bawl i bawl zong na, kum khat na na mang ing in ah, tua pan a ZCA na a na kikhawmkhawm hi ing in, kei tum tak a i pawlpi in ah vantung gam hong tun lo phial zongin ah, kei pen kei zakna khong ZCA hong kigen siat kha le bel a na sihpi ngam sen khat a, ZCA a ki ZCA sak mahmah hi. Tua pen ka lung, ZCA pawlpi pen koikoi ka tung zong na ka mangngilh loh ding maw. Malaysia ka tun zawh limlim zong mun dang zong thei sese lo na, ZCA bek mah a na kikhawm ngaungau. Mun dang zong ka ngaihsutna zong om lo, zong kikhawm nuam lo zong, mi kiang zong ka lungsim om ngiat lo. Hi hi. Damansara khawng bel khat veivei hong kisam thei in ah, tua zong khat veivei, nih veivei pai thei. Tua ka pai zongte, nih vei, thum vei ci lai ni. Hosanna-te pawlpi ah nih vei ka va pai a, CMC pawlpi ah. A mawk pai hi lo, thugen ding a kisam ahi ve. Khut beng na pia lai vo. Na sa luai ve. Tua siapa cih zom pak leng. Tunung a ko, ka sungpa si a pawlpite hun nong bawlpih uh a, tua CMC pawlpite i pastor pa hong pai e. I siapa Sia Thang Ta tawh kiho in ah, ka laisai sia no CMC pawlpite nop tuak tak ei. Pa Cin bang hun luak kisang kinelnel kei ven ci mawk in ah. Tua a ut hi lo in amah hong sap man a va kikhawm pak hi ci. Tua hi. Niang Sante pa le gawp gawp aw. In, Malaysia peuhmah ka om sung bel pawlpi dang peuhmah ngaihsun keng ei sia. Tua hi in cin takte, a thumna bang gen nuam lai ka hiam cih leh, tuni in ah, siapa nong vaikhak nop khawm le ci hei te tua, tuni in ah, hih thu pen hoih sa ngaungau ka hih te, hih thu tawi leng nong ling kauhkauh thei ei siang. Tawi dah ning in ah. Hih thu pen tawmcik ka gen nopna thu khat in bang hiam cih leh, bangzah taka thupi sa ka hiam cih leh, tua ka UN vai uh tawh pan ning in ah. Ka UN vai uh pen a taktakin ci lehang Sia Haute sanga ko kha nih bang a sawzaw ta hong kisam to ciatciat hi napi in, lau ah ka hong kisap theih loh teh, hong kisam thei lo toto in ah, tuate, ka nupa uh a bang lo khat ahi te, kiselna piang thei e. Ka zi in ah nang hang a, nang case tawh nang hang a gam thumna kitung deih ciangin ah nang kisam hi teng ci ngeungau in ah, kei zong kei kisam ka hih leh ci-in ah ka zi, ka innkuanpihte a thawh mahmah in khekhuan a kikhukkhuk in a thu ngenngen ka kahkah leh kal khat kal nih hiam thei keng. Khat vei nih vei bek ahi lo ka kikhukkhuk ka ngetngette Pasian in ah kei tawh na kizopna tawm lua hi cih khat theisak e. Tua pan a kei zong aw hih Pasian kammal pen zingsang bang bel hih i Lai Siangtho pen nitak simte in a ping zingsang bang sim ngei pha lo kai ve. Tua pen bang hiam cih leh kei ngaihsut a pen ka nasep nai lap kei kha leng ci-in a zingsang bang sim ngei loin, tua hong kihopih ni tak ciang kei zong bangbang ahih leh ci-in ah zingsang hi ka sim lo a kongpua pialkhia lo, nitak hi ka sim lo a lum lo tuni ciang. Tua ka kipat ni pen bang hiam cih leh pan pan aw na ci zong un ah Sia Haute len ni a zing ciang pan zen e. Tua ni a kipan pan hi zen. Tua ni pan a deih taka hih hanciam taka aana taka ka sim pen Pasian zong aana tak ma ka lau a ka hong kisamsak lian hi mawk ahi ve. Tua hi in ah hih thupitna tuni-in teci hong pang nuam hi ing. In hih pen gam thumna len theihna kat hi zong a ci phial hi ing in ah, zuen kat nei lote bang hi na tawitawi un. In tu kum na ngah kei uh leh zong mai kum ciang sia pan hawm leuleu ding a, i pawlpi bup in na sim un. Tua ciang Lai Siangtho ka sim tak ka kisik mahmah khat om e. Lai Siangtho sim in kisik mahmah bang hiam cih leh, no bel lamdang sa nu cin ah, Lai Siangtho ka sim tak ka kisik mahmah in bang hiam cih leh, hih Lai Siangtho aana tak ka simte Pasian aana taka ka vaihawm ahih leh, tang pekin aana takin sim leng tang peka leng ding tang cih tua kisik ing ei. Tua ciang ka tawpna dingin ah, Sia Hau in a len dia hih pulpit tungah a gen kammal pen ken zong ka zat leh zang thei ka hihte tua ken zong hawm sawn ning, tua ka tawpna dingin ah. A zang ding vive ite maw, Pa Lemten mah zang nawn kei kha in cin, hia Pa Tungpi den zang nawn kei kha in cin. Tua lo, a zang ding vive ite, tua pen bang kammal hiam cih leh Sia Hau kammal gen masa lehang. Lau ah ka phi un ah, a tawpna ah bang gen nuam na hiam ci ci ve Sia Hau in. Ken zong lungdam ko nuam ing ci, lungdam ka koh leh a officer pa pen lungdam mahmah ahih manin ah, tua ama lungdamna ka muh teh, Sia Hau gen pen ama lungdamna ka muh teh, lau ah ka ong bi ka ci pah lian ci ve Sia Hau in. Tua gen pen hih teu hih tung tektek gen hi in ah. Tua pen ken zong ngaihsun gige in ah, kong lau ah ka phi ding uh a pen, amah lau ah ka pen a thupit dan pen amau pen i phi i kipat limlim pan a, no gam thumna len theih nading pen kei khut sung om hi ci ngeungau mawk ahih ciang mawk kiliansak veve ci dia. In ah, tua zong hi takpi hi in ah. Takte ka zawh uh tak ciang a, lungdam, na gen nop om hia ci. Kei zong ka gen nop kam nih khawng om ei ci, gen pah uh le ci in ah. Khatna ah, kei leltak vai hong puakpih ding in ah, USA pan a lau ah ka nu ko a pen pasal hi lo in maw, numei hi in ah, Kala le Mangkah bia a thau ai lilia khat hi in ah. Tua tungah, lau ah ka nu tungah ka lungdam mahmah ka cih leh amah zong, kei zong ka lungdam mahmah ei ci in ah nui lialia in maw. Amah a thaute pen lungsim uh siangtho ve. Nui lialia in ah, sabuai bang kilok pah lialia in ah. Ai takpi. Ai takpi e, a gawngte bel kisungsia kei ni in ah. A lungsim uh siang mahmah i ci a nui pah lialia in. E, a thau thei lote pen lungsim kawi a thau thei liam cih bang ka. Kibang, kibang hang ei sia, kei zong a thau thei mahmah lo ing ei. Tua ciang nambat khatna hi a tua pen. Tua bel ka officer nu ka phat nop man hi in phat khial kha ning tua zah cin hi in ah. Tua ciang nambat nihna ah, kei Kawlgam pan refugee hong pai, Malaysia zong haksa ka sak mahmah ni om a, ka kahsuak ni, ka sihnop niang li om a, ahi zongin ah, haksatna pan hong suaktasak dingin ah, UNHCR te na hi zong, kamphen nu na hi zong, a diakdiak in officer nu tung ahi zongin ah, lungdam mahmah ing, tua lungdam hong ko ing ka cih leh, bang gen hiam cih leh, nang zah a kamsiam om nai kei. Ci-in ah, nang na vai man ei ci a uh ci lian ei ve. Tua pen, Sia Hau cih dan mah kei zong ka lungsim ah pen, hih zah taka lau ah ka kiphi ngekngek a, kei zah kamsiam om nai lo zawzen ahi lo. Lau a ka ong bi a ci pah lian ka. Tua in ah tua kamsiam pen mailam un ah zang tek ni ci. No zong lau a ka ong bi mah ci un. Tua hong vaikhak nuam ing ei, tua teng ci ning ei. Hello. Kei zong maw, i lungdam ing ei. A masa pen in ah maw, hih ciang tonpih, Malaysia leitang ah kum 12 maw, ko khekno tawh nuam sen tawh kum 12, U Cin hi leh kum 14, tua khit ciang Zopi sum tangte a tuam maw, ka kum uh kibang lo. In Pasian in hih ciang tonpih ahih ciang maw, lungdam mahmah ing ei, natna satnate om mah ta se leh Pasian sihna manna hong thuaksak lo innkuan kim a maw, tuna USA leitang len theih nadia thupha hong pia ahih ciangin ah Topa tungah lungdam ko masa ing ei. Amen. Malaysia leitang puak Topa tungah zong lungdam ing ei. CK Khai la mate, tutung kha thak thunget in ah suah cih tak mah in hong suak mawk in ah maw, hih pen siapa in ah hong lak kikkik lai e. Kha thak thunget mah ei ta, nungkal nipi ni ei ta khat a hin ve aw. I lungsim tawng pek pan kong sapna aw nong za hi a cihcih maw. Tua pen i lak kikkik tak ciangin ah kei zong ka lungsim ah pen i inn lamah pen lo khawh haksa kisa e maw ken. No nuam na sa ta om bel thei lo, ken bel nuamsa lo e maw, lo khawh pen. Ken bel nuamsa vetvet lo hi ziau ing ei, nuamsa lo cih takah nuamsa lo in ah, guah nuam ka sak lohna phat diak pen bel guah zu in ah, tu guah zuk ciangah i buk a kibu maw. Tua khit ciak ciangah guang theu in ah, a den ciangah kawt piai pan kikhualkhual pen maw, ken leitungah haksa sa pen maw, ka lelh penpen hi in ah, i kei zong ka tuga mah len kawm in ah, Topa aw, hih lo khawh sing puak, hih lo khawh peuhmah tawh kei khantoh ngap lo, kivak ngap lo hi ing. I hihte tawh cikciang kipelhsak ding na hiam ci in ah kei zong ka tuga mah let cih takah len ah, mate ka kamphun het lo lungsim tawng pek pan Pasian ka sapna awte hong za in maw. Malaysia leitangah, i kei bang maw, i a tawldam ding ngiat a Pasian hong sam hi ci in ah mate, i Topa tungah lungdam mahmah ing. Tu ciangin ah ka Bethel mun hi maw, hih ZCA pen. Malaysia ka tun uh a kipan in ah koima dang a kikhawm nawn vet lo maw, Sia Gen Pu tawh, Sia Gen Pu in ah na khempeuh i hong vansak in ah, kum 6 ka phak ciangin ah kamtuam a ngah pan hi ing ei kei zong maw. A cik mahmah pawl. Sia Gen Pu, Sia Mungpi kiang ka ci a leh Sia Mungpi in, i, a tui hak lua hi ci a hong ci lailai e maw. Kum 6 hi, ZCA pawlpi ah kum 6 ka phak ciang kamtuam ka ngah patna maw. In ka Bethel mun Pasian tawh ka kimuhna taktak, Pasian aw ka zakna taktak, kamtuam pau ka ngahna ZCA pawlpi le Malaysia leitang hi in cikmah ka mangngilh ngei lo ding maw. Ka Bethel mun Malaysia leitang hi ci-in ka lungdam mahmah e. Malaysia leitang zong tu zingsangin mate Topan thupha hong piasak dikdek maw. Ka lungdam cihtakin dam e, Topa hoihsa ing e. Tu ciangin ah i UNYD a mate thu hong ngetsak den, a masa pen in ah kei nangawn sang hong ngetsak zaw siate tung mahmah zong lungdam cihtakin ah lungdam ing ei. Ka lungdamna kong pahtawina pen zan ah sem khin ta maw, tua hang hi ei. Kei a den thu hong ngetsak den maw, siate kong neih manin ah lungdam ing ei. Tu ciangin ah pawlpi mite maw, Sani ni thungen ahi zongin ah, Monday ni ahi zong, Monday ni bel kei hong pai lo maw, bang hang cih leh innkuan mah thupi ahih cianga khat pai kha lehang i senpi lo ahih teh maw, innkuan kim mah in ah biakpiakna lo leng ci-in kei biakinn pai lo zaw maw. Hi ing ei, i tu ciangin ah thu hong ngetsak dente tungah zong lungdam cihtakin ah lungdam ing ei. Tu ciangin ah, nungkal sawnah pen Siamah Cingnu in hih puante maw, Zopi a le sumtang pia hi ve. Ken pen tua phawk nai lo in ah, a zing ciangah sawp in ah, ka sawp khit ciang khepkhep e. Ka khepkhep leh ka lungsim ah hong suak om mawk ahi ve. Ka lungsim ah hong suak om mawk in maw, aw, i ka tate pen Siamah Cingnu khut sung pan a khangkha hi, kei khut sung a khangkha lo maw. Malaysia ka tun uh a kipan Siamah Cingnu khut sung a khangkha maw, Sunday school te hong hilhsak in maw. Tu ciangin ah paikhial het lo maw, tuni ciang dong maw, mailam hun dih thei lo, tuni ciang dong hong pattahsak khelh vet lo maw. In Siamah Cingnu khut sungah khangkha hi zaw kei khut sung sang maw. In tu ciangin ah hong gol tauh tak uh ciangin ah Sia David tawh kituai leuleu maw. In tu ciangin i Sia Thang Ta tawh mate, tuna Sia Thang Ta, Siamah Za Zam tawh maw, in ah, khekno bang mate, siate tawh maw, bangmah cing lopi, tak lopi mah in ah, khut kilen a mate, na sem khawm thei ka cih ciangin ah mate, hih pen ka lungdamna, tua puan ka khep kawmin ka khitui tampi tak luang maw, in, bang a leh, a golte bek hi lo maw, khekno le nuamsen bek hi lo, a hite gelna dong a mete, hong khual hi zahtak hong khual ka cih ciangin lamdang sa ing maw, siate pen hih bangin ah Pasian a it a zahtak sia i neih khak manin ah lungdam mahmah hang ei. Jesu mu thei lo, lawng thei lo i hih ciangin ah, kei kong vaikhak nop in ah bel kei zong bel a thumang lo pen zong hi thei kha mai nung maw, a beisa ka cihna hi e. Kum 10 val bang mete ka buaipih utna tam na om simsim maw, ahi zong Pasian hihte hong kantanpih in ah, a hi thei ahih leh bel i nu le pa tawh a om lo khangnote bang maw, siate mah thu na na dong tangtang uh la, amau hong cihte mah na zui le uh cin kikhial kei sa pen ing cih mete. Tua hong gen nuam ing in ah Malaysia zong nuamsa mahmah ing ei, kum 10 le kum 2 sung bang maw, Topa nong tonpih in. Kei bang kum 10 le kum 2 sung a kha 7 sung na sem maw, tua pen kei ut dan a na sem. Pasian in hong hehpih mahmah maw, na sem lo a, a tawldam dia Pasian in ah Malaysia leitang tunpih tun zong, ka ut mahmahna leitung a din ka ut penpenna mun hi ei, kum 10 ka phak lim panin ah Topa aw, USA gam nuam pen ut mahmah hi ing. Min vantung gam nihna kici a cih liangna mun ahih ciangin ah USA leitang hong tunpih in ci-in ah, ka theihkhelh ahih kei leh kum 10 ka phak a kipanin ah USA leitang ka tun theihna ding thu ka ngetna pen Topa nong dawng takpi maw, Malaysia leitang panin ah tun ka ut penpenna mun, leitung a din ka ut penpenna mun USA gam nuam hong tunpih lai ding ahih ciangin ah, ka biak keima Pasian minthang vangvang ta hen, lungdam ei. Nuamsen tawm, kam khat kam nih. Dia. Siama khekno ci nei leh, i teacher khekno hi ei maw. Naupangte hong pattahsak. Naupangte nu le pate hong na vaikhak nop om ngel ven tawh. Nang naupangte tawh kithuahthuah na hi te ka cihna hi. Sia Lian Bawi te hong na vaikhak nop om lo maw? Na tate hoihtak pattah un ci khawng e. Khangnote ding le naupangte ding pen maw, gen khin in ah tua ciang, nu le pa tungah maw, kei i hoih ka sak khat hi leh maw, ka sang naupangte tungah zong ka zat khat hi na tua pen, inn khawngah e, bangci dia, thu mang un ci dan a, tua hunah om un, tua dan a om un ci dan a, i cih gaugau sangin a mete, tua nu le pa thu hong mang leh, hoih ding maw, hoih lo ding, a hoih ding theisak ding, a hoih lo ding theisak ding, ciang amaute a sak ding e, tua hi leh no ut, a hoih a gamta nuam maw kei leh hoih lo a ci dan a mete, a lungsim uh i zawh dong a maw, a tel ding uh a gen ding e, tua pen hoih lo hi sem ken ci din, sem teitei leh satsuk ci dan hi lo in ah, hoih lo hoih ciang a mete, a hoih lohna bang ci dan a, bangci dia gen ding maw, a lungsim uh i zawh dong a gen ding, tua hi leh, rule khawng maw, sikan khawng i koih sangin a mete, tua danin hoihtakin a tel ding gen lehang pen ei cih bangbang a hong mang ding hi zaw maw. Tua hi lo ding. Khutbetna pen ei guai, thupi ei maw taw. Nakpi tak lungdam hang ei. Topa Pasian in ah USA leitangah a ciu na damsak hen la, a koihsak thuphate, kha thupha, lei thuphate a ban a ban na sak ziazia ta hen. Upate siate hong pan la thupha piakna nei ni maw. Hehpih tang khuk din un la, Topa zahtakna tawh mipite in i khutte zal phei ding hang a, amau nungah a zui ziazia dingte i lunggulhna ciatciat Topan i mate hong honsak ding in ah, i ma kihonna hi ngiat ding hi ei, lungsim takpi tawh thupha pia lecin maw, nang zong na ma Topan honsak ding. In ah i vekpi in i khutte zal phei vua leh thupha pia ni leh. Halleluiah, Topa Pasian, lungdam mahmah ung, nuam mahmah ung. Ka it mahmah uh Topa Pa Cinte, Nu Niang Sante, Topa Pasian aw, nangman a thungetnate uh na dawng a, a lunggulhnate uh na dawng a, tu-in ah USA leng thei ding, Tulsa, Oklahoma leng thei dingin a thupha nong piaksak a, o zingah, zing nitak tak ciangin a Topa Pasian Malaysia nusia ta ding uh ahih manin ah, vaimuang i vainawngkaite om het lo in ah Topa, a tuan ding uh taxi-te, bus-te, vanlengte, transit nadingte a kipanin ah, o a tun, a tupna mun uh Tulsa khuapi a tun ma dong uh Kha Siangtho Pasian ompih na kithuahpih ta in. USA leitangah Topa Pasian na koihsak lei thupha, kha thuphate, inn le lo thuphate, pilna, siamna, hauhna, letna, o zaletna thuphate amau le a tu a tate tungah Topa a ban a banin na pia inla, Malaysia leitang tungah a tuhsa uh khaicite, a luang khituite Topa hih lai munah zong at inah, o Topa Pasian, USA leitang a ban a ban na atsak ziahziah ta in. Topa Pasian, a tuntunna pawlpi uh a dingin thupha suakin, pawlpi thubulphuh om mah bangin a tuntunna mun uah kha khanlawhna piang ngiat ta hen. A sikna innsungte uh kha khanlawhna piang henla, Malaysia leitang tungah a thuakna uh, a khituite uh, hamsa a sakna uh Topa tecite, mi tampite tha pia kik inah, o USA leitang om ka mipi ka sapite uh a dinginah teci na hisak ngiat ta in. Lungdam ung ei, nuam ung ei Topa Pasian, mimal khat kimte tungah na hehpihna thupha na kicingsak in. Tu-in cidam ludam takin a thupha kipia in, cidam takin ka kikhahkhiat mah bang unah, ka vekpi un cidam ludam tak mah inah ka kimuh kik uh tak ciang zong nangma hoihnate simkhawm, genkhawm, teci pangkhawm inah kimuh kik theih khuan hong pia ta in. Jesu min tawh amaute thupha pia inah lungdam takinah thu hong etsak a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen. Nuam luang en guai, khutbetna pia ziahziah ni, Pacin Tenkuan. Topa'n thupha hong pia hen aw. Mangpha khakna la ci ei Pacin in. Khutbetna tawh muak ni ei. Bang mai zong inah am ni maw, photphot inah. Hong huh thei dia Pacin. Ka thei ngei tam maw. ZCA ah la ka sak tawpna ahi kha ding ahih ciang le pawlpite pen phawk mahmah, hong phawk ngaungau ding. Dena ka cih dan mah, i pawlpi ci lo a ka pawlpi a ci ngaungau mawk ahih ciang, mangpha khakna la khat sa ngaungau ni. A thu na ngaihsak unla, hih leitungah bel kikhenna gam hi mah ahi zonginah, a tawntung a tawntung inah thangvan tual nuamah ZCA te kimu ngeingai ding hi hang a cih lai hi. Sa bang tat khawm hun hong kheng ta, honpa nau bang i pom ciat a, zaila sa in i khol hun nuam nisimin hong kheng diaidiai e. Kikhen nawn lo na vanin nuam i tun ciang mel kimu kik ding, i heina peuh i tatna peuh Jesu min tawh mangpha man ni. Melmu kik dong tang bang dam ni, lengvan siang nuam i tun mateng, mel kimu zel, gimang khen zel, sim leitung i nuntak dan hi. Kikhen nawn lo na vanin nuam i tun ciang mel kimu kik ding, i heina peuh i tatna peuh Jesu min tawh mangpha man ni. Luankhi nul in gimang khen zong lungdam takin Pa ang sungah a tawntungin melmu kik ding, nang sungah hong omsak aw Sia aw. Kikhen nawn lo na vanin nuam i tun ciang mel kimu kik ding, i heina peuh i tatna peuh Jesu min tawh mangpha man ni. Ka ma gen tang hi le. Thupi ei, Pathian in ah hong malhsak dikdek ei maw tawh guai. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Malaysia leitang tunga hamsapi in khitui luang liang mah in a tuh khaicite Topa Pasian USA leitang na atsak ziahziah ta hen. Hih lai munah a thungetna uh, a khitui luanna uh, pawlpi a ding le Khazih a ding a mapannate uh ei a dingin zong Topa in hong atsak lai ding hi. Halleluiah. Amau zong Malaysia a a thuaknate uh Topa hangin, Khazih hangin ah a thuakna gentheihnate uh USA leitangah Tulsa mate nuniang, Tulsa ah, Oklahoma, Topa Pasian in ah na sak ding a, ei teng tawh zong cidamtakin kimu kik ngiat ding hang a, teci kipang kik ngiat ding hi hang. Halleluiah. Nakpitak lungdam hangin ah Lai Siangtho mun nih lian sim ni in ah, tua tawh tuni i hun a man hi ding hi. I lawp hia? In ah, nek khawm nading na kiging un la maw. Hi nak. Pa Cin in la sa kei leh, Pa Kham Pu tawh, Pa Lem tawh, ko teng lin sa ding ci-a ka gel zai mai ve. Hei na. Sa ve ve, sermon lo ding a sa zaw ziau dia leh. Lai Siangtho sim photphot ni in ah, tua ciang sa nung in ah, tua ciang nek khawm ni leh maw. Pa Kham Pu na kiging hia? Pa Kham Pu tawh, Pa Lem tawh, Pa Cin tawh Jesu hong pai kik ding cih lang sa nung ei, music te na a key khawng na etsak khol vo. Aw. In a hangin ah i kimuh kik ma Jesu zong pai mai thei ven mawte. In ah Pa Cin cih nan. Lai Siangtho mun khat, mun nih lian sim ni maw. Johan masa lian 5 a neu 13. Sorry, hi kei zaw. Johan masa lian 3 a neu 8. Tuni a dinga Topa hong piak dana ka ngaihsut hi na, tua gel maw. Kha thak a ding zong hi kawm ei maw, November kha a dingin ah. Johan masa lian 3 a neu 8. I muh kim ciang simkhawm ni maw. Johan masa a lian 3 a neu 8. I vekpi in simkhawm ni a, khat, nih, thum. A kipat cil a kipanin dawimangpa in mawhna bawl tawntung ahih manin mawhna a bawl mi khempeuhte zong dawimangpa mi ahi hi. Hih dawimangpa nasepna a beisak dingin Pasian Tapa a hong pai hi. A tawpna gual bina simkhawm lai ni, hih dawimangpa ka deihna mun maw, khat, nih, thum. Hih dawimangpa nasepna a beisak dingin Pasian Tapa a hong pai hi. I simkhiat a kammal November kha a dingin ah na innkuan sung, na nupa kalah, i pawlpi ah, i minam ah dawimangpa nasepna a beisak Jesu nasepna Topa a thakin hong kilangsak ngiat ta hen. Johan a lian 10 a neu 10 sim leuleu ni leh. Ta teng tai sa man man ding hi sai ve, sai tak ei mate. Hei na. Johan masa a lian 10 a neu 10. I mu kim hia? A ngaih mah a man sim ni maw. Tua zong a tawpna lam mah hin ka deih ahi zong a vekpi in simkhawm ni. Khat, nih, thum. Gutate pen a gu ding, a that ding le a siasak ding bekin hong pai hi. Kei ka hih leh tuute a nungta maimai bek hi loin nuntakna cingtak a neih theih nadingun a hong pai ka hi hi. Bina simkhawm lai ni, kei ka hih leh, khat, nih, thum. Kei ka hih leh tuute a nungta maimai bek hi loin nuntakna cingtak a neih theih nadingun a hong pai ka hi hi. I simkhiat a kammal November kha thak a dingin a nungta maimai lo a tate hi nading Topa in thupha pia ta hen. A mai nawt a tate hong suaksak ta hen. Kha thu ah, taksa thu ah mai a nawt vangvang a tate Topa in sak ngiat ta hen. Tua pen Topa hong bawl dan hi zaw hi. I thumthum, i tautau, ahih kei leh i nat i satnate pen Topa in tomno sung dia gel bek hi bek a, zan hun sung kahna om kha mah ding a, zingsang khuavak tawh nuamna hong tung ding a ci pen i Topa hi. Halleluiah. Topa hehna pen tomno sung bek hi a, hong deihsakna pen khangtawna ding kibang hi ci. Halleluiah. Topa in tawmvei sung hong khasiasak kha mai thei. Malaysia a hun UN khawng zong hong cancel sel mai thei. Ahi zongin ah hong deihsakna pen USA pek dongah, USA khit tak ciangin ah gamlin ah tawntung a ding dong Topa in hong musak hi. Halleluiah. November kha thak sungah tua dingin ah thathak la a, na sepna, na bawlna, na nasepna, na boss te khawng a maitai zo ngiat in Topa in thupha pia ta hen. Lawp mahmah san vai a kuan setset zo ding Topa in thupha pia ta hen. Bang hang? Pasian tate hi ve hang. A nungta maimai dingah Topa in hong tat hi lopi. Pasian in ah abundant life, nuntakna a cingtak a nei dingin a Tapa nuntakna tawh ei nuntakna hong pia hi. Pa Pham Pu ahi zongin ah, Pa Cin ahi zong, Pa Lemte khutbetna pia ziahziah ni leh. Pa Kham Pu pai dih uh. I la thei hi lel e. Pa Cin in mangpha paina langsaite ko, i ei teng tangin ko teng thum in amah tawh maw. Ina. Khawl pak, a phawk pak i om kha hi a, zei sung pai ding la pen e. Dena hi tang suak ci tang suak tun mangngilh vat mawk ei ve. Ina. Hi pen hi lo. Hi pen lo deuh pen. Hello. Khawl pak va khat bekin huh sam ve ua le. Te nai teng pan theih cih tak a ni na tun mangngilh sa mai ve. Ina, khawl ni bo, suai kim ni. Tua hi lo. Tua bare voice te sak khat hi bo. Bang e. Hi lo deuh. Khawl i theih mateng ngaihsun ding tua pen nong ngaihsunpih kei leh hun sawt ding ahi maw. Sai. Ai. Nek khawm na nek nop mengmeng uh leh gen mengmeng bo. Pasal hon tang khat i sak hi ngel ve aw. Khawl lo. Ka ngaihsut sung un ah tho inla tangin sap hot mai nung hi leh. Tua i simna tawh kituak ahih ciang maw tho a tang dingte i ciang a. Khanglo in ah kaisuk kaito tho nuam lo ci dan hi lo. Khanglo i tak ciang a tho tua lam pai dingte hi hang. Amen. Tho inla tangin sap hot ni leh. Lawmte hong nget kik lo hang sak kik lel ni a den ciang a. I phawk kia leh hoih sak nin maw. Tho in la tangin na khuavak hong tang zo hi. A nungta Pasian vangpi hong tang in, mah ciang hong suak hi. Khua hong zing ding a, sim lei a mial zongin, Topa vangin nang hong tang ding hi. Hong nuai nop laitakin ko Jesu ka zam a, huihpi tuihualte peuhpeuh hong mang khinta. Sa khawm ni ei. Tho in la tangin na khuavak hong tang zo hi. A nungta Pasian vangpi hong tang in, mah ciang hong suak hi. Khua hong zing ding a, sim lei bang siaza mangte, kaikhop bang khang thei lo ciang mei bang theng ta. Tho in, kiatang in, na khuavak hong tang zo hi. A nungta Pasian vangpi hong tang in, mah ciang hong suan hi. Khua hong sim ding a, sim lei a pial zongin, Topa bangin nang hong tang ding hi. Gam le na ta, thil min ta min ka hong laitak, a khop hiauhiau bang lian bang aw ka za. Leitung mi suan teng la, tunglam hong hei to in, na muh nai lo thu liante hong lak ding ci. Tho in, na tang in, na khuavak hong tang zo hi. A nungta Pasian vangpi hong tang in, mah ciang hong suan hi. Khua hong sim ding a, sim lei a pial zongin, Topa bangin nang hong tang ding hi. Tho in, la tang in, na khuavak hong tang zo hi. A nungta Pasian vangpi in hong tang in, mah ciang hong suan hi. Sakhawm hi. Khua hong sim ding a, sim lei a pial zongin, Topa bangin nang hong tang hi. Khat vei lai, tho in la tang in. Tho in, la tang in, na khuavak hong tang zo hi. A nungta Pasian vangpi hong tang in, mah ciang hong suan hi. Khua hong sim ding a, sim lei a pial zongin, Topa bangin nang hong tang ding hi. Amen. Khut beng nang pia sam le hua. Topa'n tua la deih zaw ahih manin mangngilhsak hi ci. Lungdam ei leh Pa Kham Pu, Pa Lemte, Pa Cinte tawh no tawh phatna la ka sak khop khak man angtang ing. Hampha kisang, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Ina lawmte a sut aw vive hin maw. Nidang a zawl la khong sa a, zan hak thei khat, tuni-in ah kei zong Topa hehpihna thupha tawh phatna la sa Topa nuam hong sasak hi. Halleluiah. Thungetna sungah nai 2 le lang bang a kisak ciang kei bang cim nai lo hi. A hang in ah nidang a kei zawl la sa a, guitar khat, nang a bass tum o, nang a lead tum o, kei hawlung tum ning ei, pan vo leh ci a, zan hak a la sa zo khat in ah, nai 2 le a lang Topa nang a dingin ka nuntakna i tan ciang uh lamto khat a dingin vantung dong hong tonpih lai ding pa a dingin ah ci-in ah ka aw hut in ah, tu zingsang thungetna bang ka aw khat zong suak lo. Keyboard bek tum ziau. Topa Pasian in ama phat nadingin, halleluiah, ama hoihna i gen nadingin aw hong pia. Topa minthanna ngah ta hen. I nek khawm nek man teci khat hong pang nuam pak ing. Nungkal sung ka mang ah tua dan a ka aw hut, a tak a ka aw hut zel ahih ciang a ka mang ah zong ka aw hut in ah ka lungam ngawp pau thei lo. Tua dan hi leng si mai lo ding ka hiam cin ka mang ah ka lungkiat cih tak a kia, ka aw pai thei lo pen maw. A khiatna thei tuan lo. Ka khanlawh tak ciang a tua ka mang tungtawn a Topa'n bang phawksak hiam cih leh, Topa phat nadingin ah, Topa kammal gen nadingin ah, ot cih takin ah i ot theih. Topa hoih si cia ci-in hong piangsak, hong bawlpa, i nuntakna hong bawl hoihpa. Philippi a lian 1 neu 8na sungah note sung na hoih a sem keimah ka hi a, a tawp dong kong zawhpih ding hong cipa, a tawp dong hong paipih dingpa, hong tonpih dingpa. Phatna in, a thu genna in ah ka aw a om theih pen mi hampha mahmah hi mawk lo ka hiam ci-in ah Topa in a hoihna hong telsak hi. Halleluiah. Tuni in na aw Topa ding a sit lo ding Topa in thupha hong pia ta hen. November kha thak sung na hih theih zah tawp in Topa bia ding Topa in thupha hong pia ta hen. Na hih theih zah tawp na awte khahkhia a nungta Pasian phatna biakpiakna kilui tak ciang na aw neih khempeuh mah tawh phat a, na khete diangsak a, a nungta Pasian a biaktak a phattak pa mai-ah a khempeuh tawh biakpiakna lui thei dingin pawlpi mite a neu pen a lian pen dong Jesu min tawh thupha kong pai ngiat hi. Na haksatna hong veng ding hi. Na lungsinna hong veng ding hi. Haksa na sakte baih no takin Topa in hong zawhpih ngiat ding hi. Tua dingin Topa in malkhat kim thupha hong pia ta hen. Singlamteh tawh hong zawhsak pa, singlamteh tawh om nawn lo hi. Pa taklam a om khin ta. Amah en khawm in, kei nong phawk nadingun na zang ung ci. I vekpi na dingto ni. A tawp dong hong zawhpih ding pa hi. Malaysia lungkia sintawl i om kha hiam? Lungneusak ken, lamet beisak ken. Na tate hangin, ahih kei leh na pasal hangin, na zi hangin, na nasepna hangin lamet beisak ken. Malaysia kum bangzah om ta, lamet beisak ken. A tawp dong Topa in hong tonpih ding. Na lungtupte a ban a ban hong tonsak ding. Na nuntakna nang deih bangin zong pai lo mai thei, kei zong kum 45 ka phak ma-in ci-in ah ka lunggulh mahmah khat om in, ahi zongin Malaysia ka tun ciang Topa nang cih bangbang Topa in lungdam hong kosak hi. Tuni-in Jesu pen en, Sia Mungpi om lai-in Jesu kicing ci-in ah album i tho hi. Kei nang a ding, na innkuan a ding kicing lo veng aw ci hong kipulak nuam den ahih manin, kei nong phawk nadingun na zang zelzel hong ci hi. Tua ahih manin ah nekkhawm i zat sungin ah i Topa Jesu nang le na innkuan a ding kicing hi. I pawlpi a ding kicing hi. Man nei a kisa lo, midangte tawh kitehkakkak kha, nang kamsia a kisa den kei na om khak leh zong, nang a dingin zong a kicinna Jesu hong kipulak ngiat ding hi. Lungsim ki-apna tawh thungen in Jesu muak in ah, upate in hong hawm ding a, hong hawm khit tak ciangin ah lungdam kohna tawh zangkhawm ding hi hang. Ka lungtang sung hong mun pen, ka lung hong nuamsak den pen, hong tuisuaksak zo pen, nang itna hi. Lametna hong nei theisak ka nuntakna bulpi, lungkia ngei lo nong itna. Nuntakna pia itna hong lungmuangsak pen, nong tengsa a vanglian pen kei nong itna. Amen. Sihna nangawn khen zo ken pen. A thahat pen. A thahat pen. Kei nong itna. Kei nong itna. Hong suakta sa, launa tengsa a vanglian pen kei nong itna. Sihna nangawn khen zo ken pen. A vanglian pen kei nong itna. Nong itna thupi singlamteh tungah nong lakhia zo hi. Hih sa nong it hi, hih sa nong lainat hi, kua hi lel ka hiam, nong itna hiam a, kei nuam lua in Topa. I vekpi in lungdamna ko khawm ni. Jesu tawh i vekpi in lungdamna ko khawm ni. Halleluiah, halleluiah. A dik lote hong diksak in, a siangtho lote hong siangthosak in, a hat lote hong hatsak in. Hey! Pa nei lote a ding Pa na hi a, meigongte a dingin Pa na hi a. Oh, tagahte a lamto ni, khual pan hong lamto, hong dongto. Mawhna dong sung pan hong kan hi a. A thahat a cidam a lungdam in hong bawl in. A vanglian hong bawl in, siampi nam, kamsang nam hong ngahsak, kumpi za hong ngahsak. Hey, halleluiah, Jesu nang luat ka luat na hi. Nang luat ka luat na hi. Halleluiah. Ka gualzawhna na hi. Satan nasep a susia pa. Halleluiah. Nuntakna cingtak hong pia pa nangmah na hi. Abundant life. Abundant life hong pia pa Jesu na tungah lungdam ung. Halleluiah. Halleluiah. A mawh kim lai hong diksak Topa na tungah lungdam ung. Amen. A siangtho lo kim lai hong siangthosak Topa na tungah lungdam ung. Amen. Khatvei bek nong siangthosakna tawh hong siangthosak paisuak Jesu na sisan manpha hang na tungah lungdamna hong ko ung. Amen. Pa, na Tapa Jesu kote a ding it loin Johan 3:16na sungah leitung mite hong it mahmah na hih manin, ZCA pawlpite hong it mahmah na hih man na Tapa nong piakna tunin telin sang thei ka hih manin a hamphate ka hi uh hi. Amen. Na tungah lungdamna kong ko uh hi. Amen. Kha Siangtho Pasian aw, pahtawina khempeuh tang ta in. Amen. Hih thusim pilna siamnate in a kankhiat zawh loh, scientist khempeuhte i tel zawh loh a thuk mahmah nong itna kote hong telsak Kha Siangtho aw, pahtawina khempeuh tang ta in. Amen. Jesu aw, kote a dingin singlamteh tungah na taksa tawh thuakin ka mawhna khempeuh, ka samsiatna khempeuh na pua a, samsiatna khanggui panin a thupha khanggui ka kilaih theih nadingun singlamteh tungah ka mawhna khempeuh, a hoih lua kiciaptehna khempeuh hong kilhcipsakin hong phiatkhiatsak Jesu pahtawina khempeuh tang ta in. Amen. Thupha ngahte ka hi ta uh hi. Amen. Nangma innkuan sung mite ka hi ta uh hi. Amen. Oh, a lawhcing a daupai a gualzo a cidam dingte ka hi uh hi. Amen. Tuni-in ah hih khomun le lenggah tui ka zatna uh hangin ah sisan manpha le liammate hanga a kingah thuphate mimal khat kimte in ah ngah hi-in ah ka sanna hong suaksak ta in. Amen. Damlote a dingin Jesu liamma damna piang ta hen. Amen. Kha damlote a dingin a thakthak ngah kikna hi ta hen. Amen. A pukte ding kiphot kikna hi ta hen. Amen. Sum le pai giautaute a dingin ah November kha thak sungah a lamdang nangmah hoihna ka muhna hong suaksak ta in. Ma kihong thei lote a dingin ah Jesu nangmah lampi na hihna, ma kihonna lampi ka ngahna uh kha thak sungah hong suaksak ta in. Amen. Jesu min tawh thupha pia in siansuah in, lungdam takin ka zangkhawm ding a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Hong in ah, a hong masasa in ah zangkhawm ni. Lenggah tui zong i Topa Jesu sisan manpha i phawkna in ah hong khawm in ah hong masasa in ah lungdamna tawh zang ding hi hang. Lungdam kohna hong nei ning in ah tua leh hun mansak hi ni. Hong it takpina singlamteh tungah hong lakin a nuntakna buppi hong pia Topa Jesu, ka kha bek hong gum hi lo in ah ka pumpi taksa mahmah uh, ka luzang pan ka khepi muk dong uh nong gupkhiatna in ah liamma na tungah, na ci tungah awnna om lo dingin ah liamma nong thuaksak a, pangbetna, cilphihna, pampaihna, khautep tawh satna, singlamteh puaksakna, singlamteh tawh khetcipna, na pumpi mahmah tawh hong thuaksak Topa, na tungah lungdamna hong ko ung. Tuni-in na pumpi tawh na thuakna hangin kote a suakta thei ka hi uh hi. Nang hong kikhencipin kote ka khutte uh kizal thei, na min hong pahtawi thei ka hi uh hi. Pahtawina, ukzawhna, minthanna khempeuh nang ngah tawntung ta in. Na sisan manpha tawh a dik lopi dikna nong ngahsak a, a siangtho lopi sianthona nong ngahsak a, a kilawm lopi man dik hi cihna piak kong thupha a ngahte ka hih man na tungah lungdamna hong ko ung. Aw, a tapa nangawn sit lo a hong pia pa in ah na dang khempeuh zong kote adingin cidamna, ludamna, lawhcin, daupai, gualzawhnate ka mai uah hong koihsak na hih manin, tuni a hong kikhawm mimal khat kim a neu pen pan a lian pen dong tungah ahi zongin ah, tuni a hong kikhawm thei lo pawlpi mite a sep a bawlna mun uah omte a kipan damlo zawngkhalte tungah, a diakin ah Nu Dim, Zi Ni Dim tungah ahi zongin ah, aw Topa, inn a damlo pa tungah ahi zongin ah, aw Ni Zam tungah ahi zongin ah, Topa, nangmah a thakin ah damna ka ngahna hong suaksak ta in. Nuam ung ei Topa, lungdam ung ei, tuni a kisem khempeuh na minthanna, na vangliatna ka muhna hong sak ta in. November kha thak sungah ka ma uh hong paisak ta in. Na maipha mimal khat kimte hong pia ta in. Ka sungtumna, ka pusuahna mun uah nong ompihna hong kilangsak ta in. Aw nuam hong sasak ngiat ta in. Lawpna thak hong guan ngiat ta in. Ka sep bangbang uh, ka tuah bangbang a zozo ngiat in thahatna hong guan ta in. Ka mate uh tampi nong honna kha hong suaksak ta in. Biakpiaknate sungah nidang tawh kibang ngiat lo, a lam nuam, a diang nuam, a suakta nuamte suahtak kha ngiat ta hen. Aw Topa Pasian, nangmah kha thuphate a tang nuam, a ngah nuamte, aw Topa Pasian, kamsatnate a kipan, kamtuam paute a kipan a ngah nuamte a ngah kha uh hi ta hen. Jesu min tawh ka pulak hi. Aw kha thupha a tansa, a lungdamna a mansuahsate in ah a ngah kik nuamte a lunggulhna zahzah uh, a zah nih thupha, kha thupha a ngah kik kha uh hi ta hen. Jesu min tawh ka pulak khia ngiat hi. Lungdam ung ei, nuam ung ei Topa. Nang bang Pasian kong neih khak man angtang ung. Jesu min suangin lungdamna khempeuh gawmkhawmin na mai-ah kunin thu hong ngen khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, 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 amen. Topa in mimal khat kim thupha hong pia hen aw guai. I nung i mai-ate, i sian i bia-ate, kha thak thupha kipai ni ei. Niangtui dawn lo kuamah na ciah kei vo.